Janx nyei waac gorngv Talking to God, fai gorngv naaiv benx part 3, Talking to God part 3 naaiv, caux Tin-Hungh gorngv waac benx da'faam ginc oc. Liuz nor mbuo hoqc taux daux gaux fai caux Tin-Hungh gorngv waac. Ih hnoi mbuo hoqc taux Jabez prayer, Yaa^mbetc nyei daux gaux waac oc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, yiem Da'yietv Zunh Doic Douh 4 zaang 9 yiemc mingh taux 10 yiemc, First Chronicles chapter 4, verse 9 to 10 oc. Liuz nor Da'yietv Zunh Doic Douh 4 zaang 9 yiemc mingh taux 10 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi daaih mangc. Se gorngv mv maaih Ging-Sou deix, mbuo mangc nqoi fangx linh wuov. Liuz nor yie fiev jienv i nyungc nzaangc nyei gu'nguaaic fangx linh nor, mbuo haih caux jienv mangc jienv hnangv nor. Mv baac maaih Ging-Sou deix yie oix mbuo koi daaih dorh jienv mingh nyei. Yietc nyungc naaiv yie mv oix an jienv naaiv gu'nguaaic camv oc, weic zuqc nor zoux bun mienh lueic daaih mv oix dorh jienv Ging-Sou daaih. Yie jangx zuqc wuov zanc njaaux sou yie, ninh gorngv dorh Ging-Sou naaic hnangv mbuo nyanc hnaangx nor, mbuo nyanc hnaangx ga'mienh ganh maaih ga'mienh nyei bunh, ga'mienh ganh maaih ga'mienh nyei zoux, ga'mienh ganh maaih ga'mienh nyei nzormc. Liuz nor wuov zanc hnoi naaic mbuo mv juangc jienv mienh hnangv nor nyanc oc. Liuz nor mbuo zuqc dorh jienv mbuo ganh nyei mingh hoqc. Naaic jienv nyei bun mbuo oc, zuqc zoqc naaic mbuo dorh jienv mbuo nyei nzuqc ndaauv oc. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh waac benx mbuo nzuqc ndaauv dorh jienv caux mbuo mingh, haih goux duqv mbuo, haih dorh duqv mbuo. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi mingh wuov Da'yietv Zunh Doic Douh 4 zaang 9 yiemc. Ih hnoi yie doqc zoqc nyei gorngv camv. Yietc gau yie doqc camv nyei gorngv zoqc oc. Liuz nor ih hnoi doqc zoqc gorngv camv nyei, doqc i yiemc Ging-Sou hnangv liuz gorngv camv nyei. Mv deix yiemc Ging-Sou naaiv, Da'yietv Zunh Doic Douh 4 zaang 9 yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Yaa^mbetc yiem zuangx mienh muoz doic duqv mienh gauh taaih jiex. Ninh nyei maa tengx ninh cuotv mbuox heuc Yaa^mbetc, weic zuqc ninh gorngv, Yungz nyei ziangh hoc yie mun duqv kouv haic. 10 yiemc, Yaa^mbetc heuc jienv tov I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, Tov ceix fuqv bun yie, bun yie nyei qaqv, bun yie nyei gapv-jaaix jangv jienv cuotv. Tov bun meih nyei buoz caux yie yiem, beu jienv yie biaux ndutv yietc zungv naanc zingh, ziouc maiv zuqc diev mun. Tin-Hungh yaac ei jienv ninh tov nyei waac zoux. Ninh gorngv i joux hnangv, mbuo i yiemc Ging-Sou hnangv. Da'yietv yiemc oc, gorngv taux ninh nyei maengc oc. Da'nyeic yiemc gorngv taux ninh daux gaux nyei waac. Liuz mbuo mangc gaax, mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac, mbuo daux gaux naaic, mbuo hoqc ziex dauh mienh naaiv Ging-Sou oc, hoqc taux gorngv ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo hnangv nor caux Tin-Hungh gorngv waac, ninh mbuo hnangv nor daux gaux caux Tin-Hungh. Naaiv mbuo mv zeiz hoqc jangx jienv oc, mbuo mv zeiz hoqc zuotc. Daux gaux naaic mv benx zuotc nyei waac, mv zeiz benx nzamc nyei waac, mv zeiz gorngv zuotc haiz mienh gorngv liuz mbuo caux jienv gorngv, mv zeiz gorngv mbiaangc nyei jauv zuotc daaih gorngv deix liuz nor daaih longx gauh longx deix, mv zeiz. Daux gaux naaiv mbuo hoqc taux ninh nyei principle, ninh nyei eix leiz, ninh nyei maengc, daux gaux mienh nyei maengc, daux gaux mienh nyei jiu tong hnangv nor caux Tin-Hungh, daux gaux mienh hnangv nor gorngv bun taux biux mengh taux ninh mbuo ganh nyei maengc weic zuqc ninh mbuo gorngv nyei waac. Weic naaiv mbuo juangc jienv tov Tin-Hungh njaaux mbuo hnangv haaix nor. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux mbuo, mbuo yiem naaiv Ging-Sou jiex daaih deix buo norm buoqc zaangc naaiv mbuo juangc jienv hoqc taux daux gaux fai caux Tin-Hungh gorngv waac. Daux gaux naaic hnangv yie gorngv nor, yiem mbuo nyei maengc naaiv maaih deix ninh mbuo gorngv goiv baeqc waac hnangv, hnangv nor gorngv duqv nyei daaih baeqc waac. Maaih deix zeiz nyei hnangv nor nyei, maaih deix yaac mv zeiz. Se gorngv hnangv nor zeiz nor, sai-gorx mbuo mv zuqc heuc Yesu Giduc njaaux ninh mbuo daux gaux. Mv baac daux gaux maaih deix gorngv yie mbuo mv haih gorngv yaac mv zeiz, weic zuqc daux gaux naaic nongc mbuo nyei waac, mbuo nyei baamh mienh nyei waac. Mv gunv meih dongh haaix fingx mienh, meih haih gorngv nyungc waac, meih nongc wuov nyungc waac daux gaux caux Tin-Hungh. Naaic jienv nyei hnangv nor. Daux gaux naaic mv zeiz gorngv mbuo oix zuqc hnangv yie gorngv nor, oix zuqc nzamc oc. Mbuo buatc zaangc zienh nyei mienh wuov zuqc nzamc ndaauv gorngv naaic daaih nzamc duqv gauh ndaauv, nzamc duqv gauh longx naaic daaih ninh mbuo zienh gauh haiz sienx Tin-Hungh naaic mv zeiz hnangv nor. Mv zeiz benx waac-nzamc gorngv yietc buonv sou mbuo zuqc nzamc. Mv zeiz gorngv benx waac-zuotc nyei waac mbuo zuotc daaih zuotc mienh gorngv, haiz mienh hnangv nor gorngv mbuo zuotc jienv hnangv nor gorngv. Daux gaux naaic mbuo oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnyouv. Tin-Hungh nyei hnyouv naaic yiem Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou. Liuz wuov zanc hnoi mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac yiem Ging-Sou daaih liuz, mbuo gorngv taux ninh nyei waac, mbuo caux ninh gorngv waac jiu tong naaic hnangv nor, benx mbuo nyei relationship, mbuo caux ninh jiu tong nyei jauv. Ziouv nyei eix naaic yiem Ging-Sou oc, mbuo gorngv daux gaux naaic mbuo oix gorngv daaih ei jienv ninh nyei eix. Wuov zanc hnoi mbuo daux gaux naaic ei jienv naaiv. Ging-Sou gorngv taux gorngv daux gaux naaic maaih ziex nyungc waac-fangx. Ging-Sou gorngv daux gaux naaic gueic njiec zaangc Tin-Hungh. Maaih deix Ging-Sou ninh gorngv daux gaux naaic mv daan gorngv oc heuc Ziouv nyei mbuox. Ging-Sou ninh gorngv daux gaux naaic nyiemv jienv heuc Tin-Hungh. Daux gaux naaic ninh gorngv taux gorngv mv daan gorngv nyiemv jienv hnangv, mv baac daux gaux naaic mingh nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv nyei daux gaux naaic mv jienv, mv gunv meih piqv nyei buoz fai gueic jienv cing-mborqc fai sung jienv meih buoz fai, mv gunv meih hnangv nor zoux baac m'deix naaic mv benx jienv nyei jauv. Mbuo zoux nyei ga'nyiec nyei beih zaangc naaic mv jienv oc. Jienv naaic meih nyei gu'nyuoz hnyouv. Maaih mienh deix baav ninh mbuo cing-mborqc gueic jienv ga'nyiec beih zaangc nyei, mv baac hnyouv naaic mv nyunc mbuoqc Tin-Hungh, hnyouv naaic mv gueic yiem Tin-Hungh nza'hmien. Maaih deix naaic ninh mbuo sung jienv buoz nyei oc, mv baac ninh mbuo maengc naaic mv bungx nqoi hnangv ninh mbuo sung jienv nor. So mv jienv taux mbuo zoux nyei ga'nyiec, meih oix zoux haaix nyungc duqv nyei, oix sung jienv buoz, oix gueic jienv, oix piqv jienv buoz hnangv nor duqv nyei oc, ga'nyiec nyei, mbuo mangc duqv buatc nyei naaic. Mv baac jienv jiex naaic gu'nyuoz hnyouv. Mbuo caux Tin-Hungh hnangv nor jiu tong, mbuo caux ninh nyei jiu tong naaic hnangv haaix nor. Naaic jienv hnangv nor, Tin-Hungh naaic ninh heuc mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc caux ninh daux gaux, caux ninh gorngv waac. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh oc, sai-gorx mbuo gorngv Ziouv njaaux yie mbuo daux gaux, sienx Tin-Hungh mienh oc, oix zuqc hoqc caux ninh gorngv waac. M'dangv mbuo nyei fu'jueiv faix nyei oc, mbuo faix nyei naaic ninh mbuo hlo jienv mingh naaic ninh mbuo hoqc caux mbuo jiu tong oc. Ninh caux mbuo gorngv waac la'haaix. Tin-Hungh gorngv, gorngv mbuo caux ninh gorngv waac, ninh laengz jienv dau mbuo nyei daux gaux waac. Mbuo nyei daux gaux waac naaic ndaang bun ninh hnangv ndaang nyei ga'naaiv bun ninh nor. Ninh gorngv hnangv nor. Liuz jienv nyei mv baac ninh gorngv mbuox mbuo, yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih yietc nyungc nqaeqv jienv bun mbuo daux gaux nyei waac naaic ninh mv muangx fai ninh mv mangc taux weic zuiz. Zuiz naaic mv daan gorngv nqaeqv mbuo nyei daux gaux waac caux Tin-Hungh oc. Tin-Hungh gorngv ninh mv zeiz m'normh ndung muangx mv haiz mbuo gorngv nyei waac, mv zeiz gorngv ninh m'zing maengh mangc mv buatc mbuo zoux nyei sic. Mv baac weic mbuo nyei zuiz nqaeqv jienv oc, bun ninh mv mangc taux mbuo, mv muangx taux mbuo, mv guen taux mbuo nyei sic, sueih binc mbuo hnangv nor. Aav dangh mbuo mangc cing nyei oc, zuiz naaic mv daan gorngv nqaeqv taux mbuo nyei daux gaux waac, zuiz naaic nqaeqv taux njoux en nyei orn-lorqc. Maaih deix mienh mbuo sienx Tin-Hungh daaih oc, mv baac weic zuiz oc, ninh mbuo ndortv ninh mbuo njoux en nyei orn-lorqc, weic zuqc Ndaawitv Hungh Diex ninh hnangv nor gorngv. Weic naaiv jienv nyei ih hnoi oc, mbuo hoqc taux gorngv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv nor caux Zaangc Diex jiu tong. Mbuo juangc jienv hoqc taux ziex laanh mienh oc. Mbuo mangc taux Yesu nyei nyungc zeiv, Yesu hnangv nor caux ninh Zaangc Diex gorngv waac. Mbuo mangc taux ziex dauh mienh, mbuo mangc taux Ne^he^maa nyei nyungc zeiv. Liuz ih hnoi mbuo yaac mangc taux yietc dauh mienh nyei nyungc zeiv heuc Yaa^mbetc oc, Jabez. Mangc gaax ninh nyei nyungc zeiv oc, ninh hnangv nor caux Zaangc Diex gorngv waac. Naaiv jienv nyei oc, mbuo mangc taux ninh mbuo nyei nyungc zeiv hnangv yie gorngv nor, mbuo mv zeiz zuotc ninh mbuo gorngv nyei waac. Maaih deix mienh ninh mbuo hoqc taux daux gaux jauv, ninh mbuo gorngv, O, buatc wuov dauh mienh hnangv nor daux gaux nor, yie daaih zuotc jienv ninh gorngv nor daaih Tin-Hungh gauh haiz yie. Yie hnangv ninh nor gorngv nor daaih gauh longx deix, weic zuqc Tin-Hungh ninh hnangv nor gorngv, Tin-Hungh dau daaih yie zuotc jienv ninh hnangv nor gorngv naaic mv zeiz oc. Mbuo zuqc mangc taux ninh mbuo maengc nyei. Tin-Hungh naaic ninh dau daux gaux waac yiem ninh ganh nyei eix, mv zeiz gorngv yiem mbuo zuotc duqv gorngv nyei. Mbuo mv zeiz hoqc fai zuotc mienh gorngv oc, mv baac mbuo zuotc taux ninh mbuo nyei maengc, zuotc taux ninh mbuo juoqc setv, zuotc taux ninh mbuo nyei fiem-fingx. Ninh mbuo nyei maengc hnangv haaix nor, ninh mbuo caux Tin-Hungh hnangv nor gorngv waac, mbuo mangc taux naaic. Mbuo hoqc taux ninh mbuo nyei maengc, hoqc taux ninh mbuo hnangv nor jiu tong, hoqc taux ninh mbuo gorngv nyei waac. Weic naaiv oc, hungh heic nyei bun mbuo hiuv duqv taux naaiv. Yiem Zunh Doic Douh mv buonv sou naaiv, corc yie mv gorngv deix eix leiz nor, mbuo mv bieqc hnyouv taux mv buonv sou. Zunh Doic Douh mv buonv sou naaiv jiez gorn gorngv taux I^saa^laa^en Mienh nyei douh zong oc, Yiutai Mienh fai I^saa^laa^en nyei Janx oc. Ninh mbuo douh zong naaiv yiem jienv bun ninh mbuo fingx. Mbuo mienh nor douh zong naaic yie naaic taux nyei die mbuo, ninh mbuo hiuv duqv haaix ninh mbuo ong hnangv. Ninh mbuo mv hiuv duqv mi'aqv, weic zuqc ninh mbuo mv fiev cuotv ninh mbuo douh zong oc. Mv baac I^saa^laa^en Mienh nyei douh zong naaic yiem Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau oc, dauh dauh doix mienh ninh mbuo maaih jienv fiev taux naaiv daaih. Weic zuqc haaix nyungc oc, yiem naaiv Zunh Doic Douh naaiv ninh mbuo gorngv taux douh zong oc, weic zuqc douh zong naaic jienv bun ninh mbuo fingx. Douh zong naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yiem haaix ndau daaih, mbuo nyei fingx naaic hnangv haaix nor, mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv deix hnangv haaix nor, dongh mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv dongh zoux waaic deix mbuo nor simv nqoi duqv zuotc, dongh ninh mbuo zoux longx deix mbuo zuqc zuotc jienv ninh mbuo zoux. Mbuo mangc gaax dongh zoux mv benx deix Tin-Hungh hnangv nor dingc ninh mbuo zuiz, mbuo zuqc simv nqoi. Zoux longx deix mbuo hnangv nor zuotc jienv ninh mbuo buatc hnangv nor duqv hnangv nor fuqv. Douh zong naaic ninh mbuo hnangv nor, liuz ninh mbuo douh zong naaic jiez gorn oc, yiem naaiv Zunh Doic Douh ninh gorngv Aa^ndam caux Haawaa. Da'yietv jiex wuov dauh mienh oc, yiem Aa^ndam caux Haawaa, ninh mbuo daaih taux oc, ninh mbuo buatc nyei, ninh mbuo duqv Tin-Hungh oc, mbuo buatc nyei, ninh mbuo gan longx Tin-Hungh nyei mv baac jiez gorn oc, liuz ninh mbuo zoux waaic. Ninh mbuo caux Tin-Hungh jiu tong nyei mv baac liuz ninh zoux ginv zoux dorngc oc, ginv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo zuqc dingc zuiz. Yiem naaic daaih oc, ninh mbuo mouz laanh mienh benx zuiz-mienh oc. Yiem naaic daaih hnyangx jiex hnyangx, doic jiex doic oc, mienh camv jienv mingh, hnyangx jienv mingh. Ninh mbuo gorngv nduqc nyungc waac hnangv oc, norm ziangh hoc naaic. Liuz hnyangx jienv mingh wuov nzunc hnoi nor, ninh mbuo zoux ziex nyungc waaic sic. Liuz Tin-Hungh oix zuqc longc mbiungc-suiv imx oc, yiemx lungh ndiev mienh. Mv baac maaih yietc buonc mienh oc, mv buonc mienh naaiv ninh nyei mbuox heuc Noyaa. Yiem naaic, yiem wuov dauh doic mienh oc, yiem Aa^ndam caux Haawaa daaih taux Noyaa naaic nduoh doic mienh. Mbuo loz-haaix mienh gorngv taux nduoh doic nor, o, nduoh doic loh. Mv nzunc naaiv gengh benx nyei oc, benx nduoh doic nyei mienh. Nduoh doic mienh oc, weic zuqc zinh ndaangc ninh mbuo ziangh duqv lauh, nduoh doic naaic gengh ndaauv haic. Nduoh doic nyei ziangh hoc jiex daaih oc, liuz Tin-Hungh oc longc wuom yiemx lungh ndiev mienh weic dingc ninh mbuo zuiz. Liuz wuov nzunc hnoi mv baac maaih yietc buonc mienh ninh mbuo gan longx Tin-Hungh oc. Tin-Hungh mbuox ninh mbuo mingh wuov mbong gapv yietc domh poux nzangv daaih yiem wuov dorh saeng-kuv yietc nyungc yietc doix bieqc mingh dapv jienv wuov. Liuz wuov dauh mienh oc, ninh maaih buo dauh dorn. Ninh wuov deix buo dauh dorn heuc Sem, Ham caux Yaafetv. Liuz wuov deix buo dauh dorn yaac maaih buo dauh auv oc, so ninh mbuo maaih hietc hmuangv mienh nor maah, cuotv daaih oc. Liuz wuom yiemx nzengc lungh ndiev daic nzengc, maaih mienh daic nzengc, saeng-kuv nyungc daic nzengc, zengc yietc doix doix saeng-kuv naaiv lungh ndiev zengc wuov deix mienh hnangv oc. Yiem wuov Tin Deic Douh 6 zaang taux 9 zaang wuov gorngv taux naaiv. Se wuov nzunc hnoi naaiv nduoh doic mienh jiex liuz oc, yiem Aa^ndam caux Haawaa liuz taux Noyaa nyei ziangh hoc. Liuz wuov nzunc hnoi Tin-Hungh oc, ninh njoux Noyaa mbuo cuotv daaih mv buonc mienh, weic zuqc ninh mbuo maaih nduqc buonc mienh hnangv, ninh mbuo gorngv nduqc nyungc waac hnangv norm ziangh hoc naaic. M'daaih maaih nduqc nyungc waac nduqc nyungc hnangv. Wuov nzunc hnoi yiem naaic daaih orqc, ninh mbuo mienh aengx jiez gorn cuotv daaih aengx hiaangx jienv mingh orqc. Lungh ndiev mienh yietc zungv gorngv nduqc nyungc waac hnangv. Ninh mbuo yiem hnyouv hnamv, Tin-Hungh gorngv heuc ninh mbuo bun nzaanx nyei yiem. Mv baac ninh mbuo gorngv, o, yiem hnyouv ninh mbuo hnamv zoux waaic. Mbuo oix ceix norm domh fanh taapv hlo nyei daaih mingh taux lungh mbuo zaangc hnangv nor zoux mbuo nyei sic. Ninh mbuo aengx jiez gorn zoux orqv nyei sic. Liuz wuov yiem Tin Deic Douh 11 zaang orqc, liuz Tin-Hungh njiec daaih orqc, liuz yiem norm ziangh hoc Tin-Hungh bun fingx-fingx dongh deix mienh ninh mbuo zoux nyei gong naaic dongh hnoi naaic bun yietc dauh mienh gorngv waac daaih yietc dauh mienh mv bieqc hnyouv mi'aqv. Zinh ndaangc ninh mbuo buo muoz dorn ninh mbuo cuotv maaih fu'jueiv camv nor, ninh mbuo gorngv yietc nyungc waac hnangv. Mv baac yiem norm ziangh hoc Tin-Hungh bun ninh mbuo mv bieqc hnyouv doic liuz mv haih gorngv waac yiem naaic ganh nyungc waac yiem naaic jiez gorn daaih orqc. Liuz wuov zanc hnoi ninh mbuo bun nzaanx mingh orqc, bun nzaanx mingh, mv baac ninh mbuo zoux waaic jienv mingh. Yiem naaic ninh mbuo mv gunv gorngv ninh mbuo gorngv waac mv fih hnangv orqc, wuov zanc haaix dauh gorngv waac fih hnangv ninh mbuo yiem zunv, gorngv waac fih hnangv ninh mbuo yiem zunv, weic zuqc naaic ninh mbuo sai gorngv waac hnangv nor. Liuz wuov zanc hnoi nor ninh mbuo yiem zunv daaih hnangv nor, mv baac ninh mbuo corc zoux waaic jienv mingh. Liuz Tin-Hungh orqc, Tin-Hungh bun ninh mbuo aengx ginv yietc buonc mienh daaih. Weic zuqc hnangv nor Tin-Hungh ginv yietc buonc mienh daaih yiem ninh nyei deix buo dauh dorn orqc. Mbuo buatc nyei naaiv lungh ndiev naaiv nzengc maaih buo fingx mienh gauh camv jiex, mbuo buatc jieqv baeqc caux mbuo nyungc gorngv jieqv orqc hnangv nor. Camv nyei hnangv nor nzengc naaic ninh mbuo bun nqoi daaih hnangv nor yiem. Liuz wuov zanc hnoi nor yiem yietc dauh dorn ninh mbuo heuc Sem wuov dauh dorn orqc, yiem ninh nyei douh zong Tin-Hungh ginv yietc dauh mienh heuc Apc^laa^ham. Yiem ninh nyei douh zong naaic Tin-Hungh ginv yietc dauh mienh heuc Apc^laa^ham benx yietc fingx mienh. Tin-Hungh gorngv, wuov zanc hnoi yie ginv fingx mienh daaih bun yie gan yie. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh oix zuqc mangc mv fingx mienh, gan fingx mienh, mv fingx mienh gan Tin-Hungh. Liuz wuov zanc hnoi Apc^laa^ham maaih i dauh dorn orqc, ninh nyei dorn heuc I^saa^laa^en caux I^sakc. Liuz yiem I^sakc orqc, Tin-Hungh aengx bun ninh nyei douh zong borqv jienv mingh. I^sakc maaih ninh nyei douh zong maaih i dauh dorn heuc Esaau caux Yaakopv. Liuz yiem ninh nyei dorn Tin-Hungh aengx ginv orqc, yiem Yaakopv nyei douh zong aengx ginv daaih bun Yaakopv maaih 12 fingx. Ih zanc mbuo buatc I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo maaih 12 fingx orqc. Mv deix 12 fingx maaih 12 dauh dorn nor hnangv nor. 12 fingx liuz, yiem mv deix 12 fingx nor, yiem Yu^ndaa nyei fingx benx domh fingx mienh. Liuz Yaambetc orqc, Yaambetc nyei douh zong naaiv benx Yu^ndaa nyei fingx. Yiem naaic daaih orqc, wuov zanc hnoi benx hlo jiex nyungc fingx hnangv nor. Liuz wuov zanc hnoi yiem naaic daaih ninh mbuo leih Tin-Hungh go, ninh mbuo zoux waaic jienv mingh, zoux waaic jienv mingh orqc. Mv baac liuz taux mv dauh mienh ninh mbuo heuc Yaambetc. Yaambetc orqc, ninh nyei mbuox naaic maaih eix leiz, ninh nyei maa orqc yungz ninh ziangh hoc mun haic, nzauh jienv oix daic orqc. Liuz nor yungz daaih mun haic, nzauh jienv kouv haic nor, ninh gorngv, yie mv dauh dorn cuotv mbuox daaih heuc Mun Nzauh Kouv. Eix leiz hnangv nor. Ninh mv dauh gu'nguaaz hnangv nor nyei, meih hnamv gaax cuotv seix daaih meih mbuox heuc nyungc, nyei mbuox heuc Mun Nzauh Kouv. Zoux nyungc nyei maa yungz yie mun nzauh gorngv ninh oix daic haic, ninh zungv haih daic nyei, ninh kouv haic, ninh gorngv nyei maengc naaiv zoux bun ninh kouv haic. Yietc seix mienh hnangv nor. Mv baac ninh nyei mbuox hnangv nor, mv baac ninh ziangh ninh maengc mv zeiz hnangv nor. Ninh cuotv seix ziouc benx kouv, benx mun bun taux mienh, benx nzauh bun taux ninh maa mbuo oc. Mv baac ninh ziangh seix bun fuqv bun taux mienh. Ging-Sou gorngv mv zeiz hnangv nor ninh nyei maengc oc. Weic naaiv njaaux taux mbuo nyei, ninh nyei daux gaux waac njaaux taux mbuo camv nyei. Ninh nyei fiem-fingx caux ninh nyei daux gaux nyei waac bun ninh hingh jiex ninh nyei mbuox. Bun ninh hingh jiex ninh mbuox, meih mbuo heuc nyungc oc, nyei mbuox heuc Mun Nzauh, mv baac yie bun mienh duqv orn-lorqc, bun mienh duqv fuqv, bun mienh duqv longx weic zuqc ninh zoux nyei sic. Ninh nyei daux gaux naaic mv zeiz gorngv oc, zunc Ziouv, mbuo zuqc jangx jienv naaic, ninh tov. Mv zeiz zunc Ziouv zoux bun naaiv bun wuov, yie tengx naaiv tengx wuov, mv zeiz. Ninh tov Ziouv ei jienv Ziouv nyei za'eix. Nyungc-nyungc ninh gorngv nyei naaic ei jienv Ziouv laengz nyei ngaengc waac yiem Loz Ging-Sou oc. Yiem Loz Ging-Sou ninh gorngv nyei naaic hnangv nor, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Tin-Hungh laengz jienv gorngv Tin-Hungh oix ceix fuqv bun Apc^laa^ham nyei douh zong. Ninh naaic benx Apc^laa^ham nyei douh zong nyei mienh. Ninh gorngv naaic ei jienv Tin-Hungh waac gorngv nyei oc. Se gorngv ninh benx kuv mienh oc, duqv mienh taaih nor, yietc nyungc oc. Liuz wuov zanc hnoi nor Ging-Sou ninh gorngv ninh benx kuv mienh, duqv mienh taaih, ninh gorx-youz mbuo buatc ninh gauh longx jiex oc. Mienh taaih ninh gauh camv jiex. Janx nyei waac gorngv more honorable. Maaih eix leiz gorngv ninh naaic gauh longx jiex wuov deix zungv dongh jiex daaih nyei ziangh hoc wuov deix mienh. Weic zuqc gorngv ninh nyei muoz-doic mbuo zaangc zienh, ninh zaangc Ziouv. Ninh muoz-doic mbuo zoux waaic, ninh zoux longx nyei sic. Ninh muoz-doic mbuo zoux daaih bun ninh maa mbuo kouv, ninh zoux bun ninh maa mbuo njien-youh, mv gunv ninh mbuox gorngv mun fai kouv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, ninh ginv ei ninh nyei mbuox. Ninh ginv ei ninh nyei hmuangv doic gorngv ninh nyei sic. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, maaih deix mienh oc, mbuo nyei domh mienh gorngv, Meih naaic hnangv nor hoic yie hnangv nor oc. Mv baac mbuo hlo daaih mbuo haih ginv gan longx Tin-Hungh, zoux bun ninh mbuo a'hneiv, zoux bun ninh mbuo njien-youh, zoux bun Tin-Hungh a'hneiv da'yietv oc, zoux bun ninh mbuo mienh njien-youh a'hneiv, mv doix-diuc mbuo nyei mbuox. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux buo nyungc ih hnoi mbuo hoqc taux. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux oc, the person praying, daux gaux nyei mienh oc. Haaix dauh daux gaux? Mbuo daux gaux naaic mbuo zuqc hoqc taux daux gaux nyei mienh. M'dauh daux gaux mienh hnangv nor, Ging-Sou ninh gorngv Yaambetc yiem zuangx muoz-doic duqv mienh gauh taaih jiex. Mbuo mienh nyei waac naaic hnangv nor gorngv oc, duqv mienh gauh taaih jiex laaic duqv gorngv mienh gauh ceng ninh nyei aqv. Mv baac mienh zoux haaix nyungc gauh taaih jiex ninh nor? Da'yietv Zunh Doic Douh 4 zaang 9 yiemc, Janx nyei waac gorngv more honorable. Maaih eix leiz gorngv ninh gauh sienx longx Tin-Hungh, gauh bieqc hnyouv Tin-Hungh, gauh buatc duqv nqaengc Tin-Hungh. Ninh gauh buatc duqv nqaengc Tin-Hungh oc. Mv daan hnangv, ninh gauh taaih Tin-Hungh, ninh gauh maaih sienx fim yiem Tin-Hungh, gauh camv jiex ninh nyei muoz-doic. Deix baav ninh nyei muoz-doic mingh zaangc zienh hnangv yie gorngv nor, ninh zaangc Ziouv, ninh muoz-doic mingh zoux waaic, ninh mingh zoux zuqc. Weic naaic oc, yiem Tin-Hungh mangc naaic, ninh naaic duqv gauh taaih jiex Tin-Hungh. Gauh taaih jiex Tin-Hungh mv zeiz gorngv duqv mienh taaih hnangv oc, mv baac ninh gauh taaih jiex Tin-Hungh wuov dauh. Mbuo hnamv gorqv, yiem mbuo nyei maengc oc, m'dauh naaic ninh gorngv, meih hiuv duqv nyei, meih mbuox heuc haaix nyungc? Naaic mun nzauh wuov dauh nyei maa yungz ninh, bun ninh mun, zuqc nyei maa mun zuqc nzauh, laaic duqv nyei maa haih daic nyei nor. Tengx ninh cuotv mbuox daaih hnangv nor. Ninh gorngv, yie mv oix ei jienv nyei mbuox naaic hnangv nor. Yie oix zoux daaih bun nyei maa a'hneiv, zoux bun Tin-Hungh a'hneiv, zoux bun ninh duqv njien-youh. Mv gunv hnangv nor baac naaiv bun cing mbuo mangc taux mbuo nyei maengc naaiv, mbuo cuotv seix dorngx naaic mbuo mv haih ginv oc. Cuotv seix yiem haaix buonc mienh naaic mbuo mv haih ginv yaac mbuo nyei die mbuo nyei maa naaic mbuo mv haih ginv weic zuqc Tin-Hungh zeix daaih hnangv nor. Mv baac mbuo hnangv nor ziangh mbuo nyei maengc naaic mbuo haih ginv nyei, mbuo haih zoux nyei. Naaiv naaic nyungc bun mbuo mangc taux naaic fangx naaic hnangv nor. Maaih deix mienh gorngv, yie daaih mv haih nor lorqc, nyei environment, mbuo buatc Meiv Guoqv deic-bung naaic hnangv nor, mbuo guaix mbuo nyei ga'hlen nyei. Yie daaih mv haih hnangv nor, yie mv haih zoux haaix nyungc, yie nyei seix cuotv daaih hnangv nor. Yie gorngv mbuox mbuo, yie maaih dauh janx-doic nor, ih zanc ninh mbenc jienv zoux haaix douh gong. Ninh cuotv seix daaih wuov zanc mbuo hiuv duqv yie lunx nyei coc nor mbuo buatc nyei. Ninh cuotv seix daaih ninh maa naaic ninh maaih biaa dauh fu'jueiv oc, biaa dauh fu'jueiv maaih biaa dauh die. Liuz ninh gorx gan sienx Tin-Hungh nor, ninh maa gorngv meih benx daic mienh nor, zanc naaic mv bun ninh yiem, faix nyei oc, 10 lengh hnyangx hnangv bun ninh caux ninh muoz-doic yiem. Liuz wuov zanc hnoi caux ninh muoz-doic yiem oc, ninh muoz-doic maiv cie liuz nor, loc njiec daaih ceix bieqc cie daaih doqc sou. Yie zanc tor jienv ninh mingh haaix ndau baac, faaux camp baac yie tor jienv ninh mingh haaix ndau baac oc, maiv haaix dauh ninh muoz-doic maaih jienv nyei, mv baac ninh gorngv naaic funx ninh daic mi'aqv. Ninh maa naaic mv mangc taux ninh, mv zoux taux haaix nyungc ninh yietc nyungc, ninh muoz-doic yiem jienv hnangv. Ih nor wuov zanc hnoi nor ninh haaix dauh dongh mv haih mingh duqv jiex yiem ninh maengc naaic dongh ninh oc. Haaix dauh haih guaix gorngv ninh maengc naaic weic zuqc yie yiem dorngx mv benx jiex dorngx, mv maaih biauv yiem, suiv ndau suiv ndau naaic dongh ninh aqv. Mv baac mv zeiz hnangv nor, ninh mv hnangv nor. Ninh ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh mingh taux wuic mingh oc. Haaix dauh mv oix zoux jiex nyei gong ninh zoux oc. Yiem jiex wuic naaic fioux maaz nqaaiv oc, maiv haaix dauh zoux. Fioux maaz nqaaiv naaic mbuo mv gunv nzaaux yienv baac corc gauh maaih mengh hoc deix fioux maaz nqaaiv mienh. Lungh njang naaic zuqc mingh fioux oc, maaz nqaaiv naaic zuqc dangh mienh daaih mangc maaz nor mv buatc nqaaiv ndau ndui-ndui. Lungh njang ninh mingh zoux aqv, hnangv nor zoux. Zoux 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 ga'naaiv ninh nqa'haav ninh hlo daaih doqc siangx sou high school mi'aqv oc. Ninh mingh mienh lunx wuic haaix ziex nyungc ninh buangh dauh mienh nor, ninh buangh zuqc dauh sieqv, dauh sieqv ninh die zoux zunh doz mienh. Ninh buangh zuqc dauh sieqv daaih liuz ninh longc jienv dauh sieqv oc, liuz ninh zoux gong yiem wuov Winco bun ninh nyei auv niouv cie mingh ndiev Chico doqc sou. Liuz ninh auv doqc ziangx sou mingh oc, liuz zoux nurse, liuz dorh ninh mingh ndiev ninh hoqc zoux Tin-Hungh gong mingh taux ndiev North Carolina mingh. Zanc ninh hoqc taux ziangx ninh zoux zorc cin ndaix oc, liuz mingh zoux haengh douh gong ninh mbenc jienv. Liuz ninh lauh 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 ninh caux yie gorngv jiu tong oc, yie mangc taux ninh maengc yie gorngv haaix dauh mienh oc, horpc zuqc duqv ndorpc, horpc zuqc kouv, horpc zuqc mv maaih dorngx aqv, dongh ninh aqv, horpc zuqc jaiv sin dongh ninh aqv. Liuz maaih ziex dauh oc, ninh die mbuo zoux ziex nyungc longx gorx, zoux ziex nyungc benx nyei mienh, maaih ziex nyungc horpc zuqc dauh mienh nda'haav duqv longx aqv. Ginv zoux mv benx nyei jauv, ginv zoux hoic nyei jauv. Yie gorngv nyei leiz naaic jiez gorn naaic mv jienv bun mbuo yiem haaix ndau oc. Jienv bun mbuo naaic mbuo hnangv nor ginv yiem mbuo nyei maengc. Naaic hnangv nor nyei, ninh naaic hnangv nor, ninh naaic Ging-Sou ninh gorngv Yaambetc yiem zuangx muoz-doic duqv mienh taaih. Maaih leiz gorngv ninh gauh taaih jiex Tin-Hungh wuov dauh. Mbuo caux mbuo muoz-doic naaic hnangv nor, maaih deix mienh gorngv, O, yie naaic oix benx jiex dauh yiem nyei muoz-doic, oix guai jiex dauh yiem nyei muoz-doic, oix haaix nyungc baac yiem mbuo gorngv oc, oix haaix nyungc yiem mbuo muoz-doic. Maaih deix mienh oc, muoz-doic mv benx gorngv mv baac ninh mbuo laengz oix zoux dongh dauh muoz-doic weic zuqc ninh mbuo oix hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo oix benx, mv oix benx dongh kuv mienh. Janx nyei waac gorngv legacy oc, mv oix bun mienh gorngv, O, dauh mienh naaic dongh gauh duqv mienh taaih jiex dauh, gauh taaih jiex Tin-Hungh wuov dauh. Mv dauh mienh naaiv mbuo mv hiuv duqv yietc nyungc taux ninh oc. I yiemc Ging-Sou gorngv taux ninh hnangv. Yietc yiemc gorngv taux gorngv ninh maa yungz ninh ziangh hoc ninh maa kouv gorngv heuc ninh mun haic bun yie, nzauh haic bun yie, ninh mbuox naaic hnangv nor. Liuz maaih yiemc Ging-Sou gorngv ninh tov Tin-Hungh, liuz Tin-Hungh ei jienv ninh tov nyei waac. Mbuo nyei maengc nyei oc, corc Tin-Hungh fiev i yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv taux mbuo nyei maengc. Mbuo hnamv taux gorngv m'dauh mienh naaic taaih Tin-Hungh gauh camv jiex ninh yietc zungv ninh nyei muoz-doic fai? Fai gorngv, O, m'dauh mienh naaic butv zoih gorx mv baac ndortv deic nyuoqc dorn-faix wuov dauh wuov, mv muangx waac fai? Fai gorngv hnangv dongh wuov butv-zoih mienh hnyouv namx daaih leih go Tin-Hungh fai? Mbuo oix hnangv nor hiuv taux nyei. Naaiv naaic ninh maengc naaic njaaux taux mbuo gorngv mbuo nyei legacy, mbuo nyei maengc naaic mbuo oix hnangv nor, oix mienh hnangv nor jangx taux mbuo nzuonx seix mingh hnangv nor. Ziex cin hnyangx mbuo jangx taux naaic nor, ninh gorngv Tin-Hungh buatc yaac a'hneiv Yaambetc nyei sienx fim. Naaiv naaic ninh gorngv nyei waac bun mbuo mangc taux ninh nyei sienx fim oc. Naaic hnangv nor, ninh gorngv, hnangv nor, ninh gorngv Ging-Sou ninh gorngv se gorngv mienh maiv maaih sienx fim, maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv. Weic zuqc haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh oix zuqc sienx za'gengh maaih Tin-Hungh, yaac sienx Tin-Hungh ceix zingh nyeic bun longc hnyouv lorz wuov deix mienh. Hipv^lu Sou 11 zaang 6 yiemc ninh gorngv, haaix dauh lorz Tin-Hungh oc, haaix dauh dorh Tin-Hungh a'hneiv deix, dorh Tin-Hungh ceix fuqv bun wuov deix, Tin-Hungh bun zingh nyeic wuov deix naaic, m'deix naaic ninh mbuo gengh zuqc maaih sienx fim. Se gorngv Tin-Hungh dau ninh daux gaux waac bun cing gorngv ninh maaih sienx fim nyei mienh. Sienx fim naaic ninh sienx ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac gorngv hnangv nor, ninh ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Ninh mv bieqc hnyouv nzengc, mv baac ninh ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh buatc yaac a'hneiv ninh nyei sienx fim. Tin-Hungh a'hneiv meih nyei haaix nyungc oc? Mbuo oix Tin-Hungh a'hneiv haaix nyungc mbuo yiem mbuo nyei maengc naaic? Yiem naaiv Ging-Sou naaiv doix-dekc gorngv mbuo buatc baamh mienh buatc nyei jauv hnangv yie gorngv nor, yiem zuangx muoz-doic naaic, ninh duqv taaih Tin-Hungh jiex dauh, ninh duqv mienh taaih jiex dauh gauh longx jiex. Mbuo oix hnangv nor nyei fai? O, yie mv deix muoz-doic naaiv ninh gengh gan longx Tin-Hungh nyei. Naaiv benx jaaix jiex bun mbuo oc. Yaabetc nyei daux gaux oc, bun cing gorngv mbuo buatc ninh gorngv ninh naaic taaih Tin-Hungh nyei mienh. Mv daan gorngv Ging-Sou ninh gorngv ninh naaic mienh taaih jiex ninh oc, mv baac ninh taaih Tin-Hungh nyei mienh. Maaih i nyungc fiem-fingx yiem naaiv Ging-Sou naaiv bun cing oc. Se gorngv mbuo daux gaux nyei mienh naaic, bun cing gorngv mbuo taaih Tin-Hungh naaic maaih i nyungc juoqc setv fai i nyungc fiem-fingx, i nyungc characteristic oc, i nyungc naaic hnangv nor. Da'yietv nyungc naaic se ziepc zuoqv maaih sienx fim, fai gorngv benx kuv mienh nyei mienh. Ging-Sou ninh gorngv taux faan daaih gorngv benx kuv mienh nyei mienh naaic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, maaih sienx fim nyei hnyouv, maaih bungx hnyouv Tin-Hungh hnyouv oc. Yaagorpc Sou 5 zaang 16 yiemc ninh gorngv, kuv mienh daux gaux, ninh nyei daux gaux nyei waac maaih qaqv yaac maaih lingc haic. I nyungc juoqc setv naaiv bun mbuo mangc taux gorngv benx mbuo gorngv taaih Tin-Hungh nyei mienh daux gaux naaic, da'yietv nyungc ninh benx ziepc zuoqv nyei mienh, sincere. Sincere naaiv joux waac naaiv, hnangv zinh ndaangc ninh mbuo zoux ongx nyei mienh oc. Zoux ongx nyei mienh ninh mbuo nanv nie longc nie nanv ongx daaih ongx mbaaix mingh, mv baac nor ninh mbuo mv ziepc zuoqv nyei mienh nor, ninh mbuo zorqv mueiz nzing fai zorqv ga'naaiv youh youc daaih nzaatv jienv oc. Ninh nor maaic nyei ziangh hoc naaic mv maaih dauh mangc duqv hiuv weic zuqc youh youc nzaatv jienv oc. Mv baac bun ninh mbuo dapv jienv wuom nor, dangh nyutc yuoqv deix zuqc naaic ongx nor, yiem jienv wuom gu'nyuoz nor, norm ongx naaic mbaaix mi'aqv. Wuov zuqc hnoi meih maaiz liuz dorh nzuonx mingh naaic mv maaih refund, mv zeiz hnangv Meiv Guoqv deic-bung nor, ongx mbaaix daaih ziangx mi'aqv, weic zuqc mienh mv ziepc zuoqv maaic norm ongx bun meih, ninh mbuo nduov meih hnangv nor. Mv baac ziepc zuoqv mienh nyei nor, ninh mbuo nanv ongx mbaaix nor, ninh mbuo mv maaic mi'aqv. Naaic ninh gorngv taux ziepc zuoqv hnangv nor, ziepc zuoqv naaic mv maaih nzing naetv, Janx nyei waac hnangv nor. Meih daux gaux naaic zuqc ziepc zuoqv, maaih leiz gorngv meih naaic mv maaih nyungc mouz deic, meih ziepc zuoqv naaic. Meih caux Tin-Hungh gorngv waac naaic gengh caux Tin-Hungh gorngv waac. Mv zeiz gorngv meih daux gaux naaic meih oix bun mienh haiz taux meih gorngv nyei waac, gorngv, O, dauh mienh naaic gorngv duqv ndaauv, gorngv duqv kuh muangx, gorngv duqv haih gorngv, gorngv duqv mbiaangc, gorngv duqv ziex nyungc, mv zeiz. Meih haih gorngv duqv mbiaangc longx haic, gorngv duqv ndaauv longx nyei oc. Mv baac meih nyei mouz deic naaic mv zeiz hnangv nor. Se gorngv meih mouz deic oix bun mienh haiz nor, mienh haiz naaic meih duqv meih nyei zingh nyeic mi'aqv. Yesu gorngv oc. Mv baac meih mouz deic naaic, mv gunv haaix dauh haiz, mv gunv meih gorngv duqv mbuoqc haaix baac, mv norm ziangh hoc naaiv meih ganh caux Tin-Hungh gorngv waac, daux gaux naaic hnangv nor. Weic naaiv ninh gorngv da'yietv nyungc benx ziepc zuoqv nyei, da'nyeic nyungc oc, oix zuqc benx juoqc setv. Mv nyungc juoqc setv naaiv oix zuqc nyiemc ganh zoux faix. 1 Bide Sou 5 zaang 6 yiemc taux 7 yiemc gorngv, Hnangv naaic oix zuqc nyiemc ganh zoux faix yiem Tin-Hungh nyei maaih qaqv nyei buoz-ndiev. Daux gaux naaiv mbuo buatc nyei, maaih i dauh mienh souv juov daux gaux. Maaih dauh gorngv, Yie zoux longx, yie zoux longx, yie haaix nyungc yie ei jienv Tin-Hungh. Maaih dauh gorngv, Yie zoux zuiz-mienh. Nyiemc ganh zoux faix oc, yiem Ziouv nza'hmien nor, maaih sienx fim ziepc zuoqv nyei daux gaux nyei mienh caux nyiemc ganh zoux faix daux gaux nyei mienh se horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Naaiv hnangv nor, nyiemc ganh zoux faix naaiv yietc nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux ninh gorngv maaih leiz gorngv mbuo zieqv duqv mbuo ganh, nyungc-nyungc mbuo maaih naaic mv zeiz mbuo nyei. Nyungc-nyungc mbuo duqv naaic mv zeiz gorngv mbuo haih duqv bieqc duqv zic duqv. Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo nyei maengc hnangv. Naaiv nyungc daux gaux naaiv, tov ei jienv Ziouv nyei waac. Yesu ganh zoux nyungc zeiv. Yesu gorngv, Mv zeiz ei yie nyei za'eix, mv baac ei Die nyei za'eix. Mv zeiz maaih leiz gorngv yie mv zeiz tov daaih bun meih a'hneiv, mv zeiz tov daaih duqv bun meih weic naaic. Yie tov naaic duqv daaih nor bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Naaic hnangv nor, yie mv zeiz gorngv daaih bun meih oix muangx, mv baac yie gorngv daaih horpc Tin-Hungh hnyouv. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv mbuo buatc nyei oc, Jabez ninh duqv caux Tin-Hungh gorngv nyei waac daux gaux oc, weic ninh buoqc zaangc Tin-Hungh. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv oc puix duqv ninh buoqc zaangc. Ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv yiem Matv^tai Sou oc, 4 zaang 10 yiemc, Yesu gorngv ninh mbuo mbuox Saadaan oc, Saadaan caux ninh doix-dekc gorngv heuc daaih buoqc zaangc yie maah. Ninh nduov Yesu daaih buoqc zaangc ninh oc, daaih fai daaih baaix ninh. Liuz wuov zanc hnoi Yesu gorngv, Saadaan aah, biaux nqoi maah! Ging-Sou fiev jienv gorngv, oix zuqc baaix Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, kungx oix zuqc fu-sux ninh nduqc dauh hnangv. Yesu njaaux sai-gorx mbuo daux gaux oc. Yesu gorngv hnangv nor, ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv, Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, tov bun mienh taaih meih nyei cing-nzengc mbuox. Matv^tai Sou 6 zaang 9 yiemc. Yaabetc ninh daux gaux oc, ninh caux Zaangc Diex gorngv waac. Maaih deix mbuo haiz oc, maaih deix gorngv, Yesu aah, mv gunv hnangv nor baac, Ging-Sou ninh gorngv mbuo daux gaux, mbuo caux Zaangc Diex gorngv waac, Mbuo dengv Yesu nyei mbuox, Yesu nyei qaqv, Yesu nyei hatc maaz, caux Zaangc Diex gorngv waac daux gaux bun cing gorngv mbuo maaih jiu tong. Se gorngv mbuo caux Zaangc Diex maaih zuiz nqaeqv jienv, mbuo yaac mv oix caux ninh gorngv waac. Se gorngv mbuo caux ninh mv maaih jiu tong naaic, mbuo mv haih gorngv bun mienh oix muangx nyei. Mbuo caux ninh gorngv waac naaic zuqc zien nyei, mbuo mv nduov zuqc mbuo ganh. Dongh mbuo caux ninh gorngv waac ziouc mbuo gengh hnangv nor zingx nyei, weic zuqc mbuo yiem mbuo ganh nyei buonv-deic maengc mbuo zungv caux ninh gorngv waac yiem zuangx nyei. Hmien naaic mbuo gorngv hungh heic gorngv bun mbuo. Naaic jienv nyei bun mbuo nyei maengc oc, caux Tin-Hungh gorngv waac naaic, mv zeiz gorngv nzamc, mv zeiz gorngv zuotc, mv zeiz gorngv haih gorngv deix waac daaih nor, daix Janx nyei waac heuc formula oc. Mv zeiz gorngv gorngv deix waac hnangv nor yietc mouh setv hnangv nor gorngv nor daix Tin-Hungh gauh haiz mbuo. Hnangv mbuo buatc oc, zaangc zienh nyei mienh wuov hnangv nor nzamc wuov, haih nzamc duqv deix nor benx hnangv ninh mbuo nyei faatv zaangc zienh nyei mienh. Tin-Hungh nyei waac naaic mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh naaic ninh mangc taux mbuo nyei hnyouv, mv zeiz mangc taux mbuo gorngv nyei waac. Mbuo gorngv nyei waac zuqc faix fim nyei, Tin-Hungh nza'hmien oc. Mv baac mangc gaax mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor. Se gorngv Ging-Sou ninh gorngv, mbuo haih bungx laangc nyei, weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv mbuo haih bungx laangc nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo ei jienv ninh nyei eix tov haaix nyungc, ninh ziouc muangx mbuo. Se gorngv mbuo hiuv duqv maiv gunv mbuo tov haaix nyungc Tin-Hungh oix muangx mbuo nor, mbuo ziouc hiuv duqv mbuo tengx ninh tov haaix nyungc, mbuo ziouc duqv wuov nyungc. Da'yietv Yo^han Sou da'5 zaang 14 yiemc mingh taux 15 yiemc. Ninh gorngv weic zuqc Yesu zoux nyei gong, mbuo haih bungx laangc nyei mingh taux Zaangc Diex nza'hmien daaih tov. Maaih ziex dauh zeiz lorqc, mbuo zuqc faix fim nyei, oix zuqc ziepc zuoqv nyei tov, mbuo oix zuqc nyiemc ganh zoux faix nyei tov. Mv baac mbuo yaac oix zuqc bungx laangc nyei tov. Mbuo buatc lorqc, Yaabetc oc, ninh gengh bungx laangc nyei tov Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo haih bungx laangc nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien weic haaix nor? Mbuo hiuv duqv gorngv, zorqv mbuo ei jienv ninh nyei za'eix tov haaix nyungc, ninh ziouc bun wuov nyungc. Mbuo mienh nor, camv nyei mbuo tov naaic mv zeiz ei Tin-Hungh za'eix. Ei Tin-Hungh za'eix naaic hnangv nor hiuv duqv gorngv haaix nyungc ei Tin-Hungh za'eix oc. Haaix nyungc ei Tin-Hungh za'eix oix zuqc yiem ninh nyei waac Ging-Sou. Aav dangh mbuo mangc muonc deix yiem naaiv Ging-Sou mbuo hnangv nor hiuv duqv gorngv ninh tov naaic ei za'eix oc. Weic zuqc Tin-Hungh laengz jienv gorngv mbuox Apc^laa^ham, Yie oix ceix fuqv bun meih nyei douh zong oc. Se gorngv meih nyei douh zong oc, yiem wuov Mose ziangh hoc Tin-Hungh gorngv, se gorngv meih muangx nyei waac meih oix duqv fuqv, se gorngv meih mv muangx nyei waac meih zuqc zioux. Se gorngv Tin-Hungh gorngv mbuox Solomon oc, se gorngv meih muangx nyei waac meih oix duqv fuqv, mv muangx nyei waac zuqc zioux. Taux Yaabetc oc, ninh ei jienv Tin-Hungh nyei waac daux gaux, ninh gorngv, Ziouv aah, tov meih ceix fuqv bun yie. Maaih eix leiz gorngv yie nyei maengc yie ginv daaih oix ei jienv meih nyei waac. Yie nyei maengc yie oix ginv daaih muangx meih. Yie oix ginv daaih ei jienv meih nyei za'eix. Naaic hnangv nor nyei. Mv zeiz gorngv hnangv ih jaax hnoi mbuo buatc maaih deix oc, ninh gorngv mbuo tov haaix nyungc baac, mbuo gorngv haaix nyungc baac, zorqv mbuo gorngv nyungc daaih Tin-Hungh bun haaix nyungc, mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh naaic ninh mv laengz jienv gorngv mbuo gorngv haaix nyungc sueih binc mbuo. Ging-Sou ninh gorngv se gorngv deix baav mbuo tov dorngc, mv baac Tin-Hungh ninh laengz jienv oix bun mbuo mv zuqc ngorc nyei. Mv baac mv zeiz gorngv mbuo haaix nyungc mbuo oix nyei mbuo zuqc duqv nyungc, mv zeiz hnangv nor. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic. Liuz mbuo mangc muonc deix ninh gorngv nyei daux gaux waac. Da'nyeic nyungc oc, the prayer of Jabez. Yaabetc nyei daux gaux waac ninh hnangv nor gorngv. Mbuo mangc muonc deix ninh gorngv biei joux waac hnangv. Yaabetc ninh tov biei nyungc yiem ninh daux gaux waac. Da'yietv nyungc ninh gorngv, tov Tin-Hungh ceix fuqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv, ninh gorngv, tov ceix fuqv bun yie. Maaih deix mienh gorngv, ov, hnangv nor naaic gorngv naaic mv horpc haah. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Tin-Hungh zungv laengz jienv mbuox ninh mbuo douh zong oc. Tin-Hungh gorngv, haaix dauh muangx yie oc, yie oix ceix fuqv. Mv muangx yie zuqc buangh zuqc naanc zingh, buangh zuqc kouv naanc. Hnangv nor naaic ninh gorngv naaic zuqc nyei oc. Da'yietv Zunh Doic Douh da'4 zaang da'10 yiemc naaic gorngv, bun ninh maaih zien orn-lorqc. Naaiv naaic hnangv nor, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh naaic, bun ninh maaih zien orn-lorqc fai bun ninh maaih baengh orn nyei. Ninh zieqv duqv gorngv oc, Tin-Hungh naaic nduqc dauh hnangv, dongh ceix fuqv wuov dauh Tin-Hungh. Mv maaih diuc nyungc. Mbuo jangx jienv oc, mbuo baamh mienh mbuo buatc nyei oc, maaih ziex dauh mbuo buatc dorng jaa ziangh hoc fai ni ziex nyungc oc, mbuo gorngv buang waac oc, gorngv longx nyei sic bun mienh longx nyei lorqc. Mv baac mbuo mv maaih haaix dauh haih ceix haaix nyungc fuqv bun mienh aqv. Mbuo mv maaih nyungc qaqv, mbuo yaac mv maaih hatc maaz oc. Kungx Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv haih. Naaic ninh zieqv duqv naaic hnangv nor, ninh gorngv, tov ceix fuqv bun yie. Weic zuqc haaix nyungc? Ninh gorngv ninh tov Ziouv korv-lienh ninh. Ninh tov nyei se oc, ei jienv Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac. Yiem Tin Deic Douh 22 zaang 17 yiemc, Tin-Hungh laengz jienv mbuox Apc^laa^ham, se gorngv meih nyei zeiv-fun oc, meih nyei douh zong nyei mienh ei jienv nyei waac zoux, yie oix ceix fuqv bun ninh mbuo. Mv daan gorngv bun mienh buangv nzengc lungh ndiev oc, fuqv oix liouc cuotv yiem meih nyei douh zong laaix meih oc, lungh ndiev mienh oix duqv fuqv. Weic zuqc naaic oc, ninh benx Yu^ndaa nyei douh zong, Yesu Giduc benx ninh mbuo douh zong. Weic Yesu Giduc lungh ndiev mienh gengh duqv fuqv. Naaiv jienv nyei oc, tov Ziouv ceix fuqv naaic mv zeiz dorngc. Mv baac fiev Singx Nzung Sou mienh naaic gorngv fih hnangv nyei. Fiev Singx Nzung Sou 28 zaang da'9 yiemc gorngv, tov njoux meih nyei baeqc fingx, yaac ceix fuqv bun meih nzipc nyei mienh. Tov meih goux ninh mbuo hnangv goux ba'gi yungh mienh goux ninh mbuo nyei yungh nor. Mv baac Ziouv nyei waac yiem Ging-Sou hnangv yie gorngv nor, mv laengz gorngv meih oix tov haaix nyungc duqv. Mv baac meih tov Tin-Hungh ei jienv ninh nyei waac. Se gorngv meih ziepc zuoqv nyei muangx ninh nyei waac, se gorngv meih ei jienv Tin-Hungh waac, meih mbuoqc Tin-Hungh, meih ei jienv ninh gorngv, Ziouv aac, tov meih ceix fuqv bun yie. Meih waac laengz jienv gorngv, se gorngv meih ei Tin-Hungh waac, Tin-Hungh ceix fuqv. Tov Tin-Hungh ei jienv meih waac zoux. Ninh gorngv naaic hnangv nor nyei. Ging-Sou naaic ninh kungx laengz jienv gorngv oc. Ging-Sou ninh gorngv laengz jienv gorngv, se gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh, mbuo lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv. Matv^tai Sou 6 zaang 33 yiemc, se gorngv meih lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv, nyungc-nyungc meih qiemx zuqc nyei, Tin-Hungh oix tipv bun meih. Maaih camv nyei oc, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux naaic gengh sung nyei mbuo nyei maengc oc, buatc Tin-Hungh fuqv gengh liouc njiec yiem mbuo nyei maengc. Maaih camv nyei weic zuqc mbuo mv ei Tin-Hungh waac oc, mbuo ganh zoux ziex nyungc hoic mbuo ganh, mbuo ganh zaeng koux daaih mbuo ganh zuqc horpc, mbuo ganh wetv nyei kuotv mbuo ganh zuqc ndorpc. Maaih ziex nyungc naaic hnangv nor. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv naaic horpc nyei da'yietv nyungc naaic hnangv nor. Maaih haaix dauh gorngv mv tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo fu'jueiv oc? Ziouv aac, tov meih ceix fuqv bun yie fu'jueiv. Maaih haaix dauh duqv fu'jueiv daaih gorngv oix yie fu'jueiv zoux waaic, oix fu'jueiv zoux haaix nyungc? Mv maaih haaix dauh oc. Oix fu'jueiv duqv longx. Weic naaiv meih tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih cong-mengh, bun ninh mbuo haih gan longx Tin-Hungh, bun ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh, bun ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh liuz haih maaih Tin-Hungh nyei cong-mengh gan longx Tin-Hungh, haih simv nqoi waaic nyei sic. Naaic hnangv nor, naaiv jienv nyei bun mbuo tov Tin-Hungh ceix fuqv naaic horpc nyei. Se gorngv mbuo nyei maengc naaic ei jienv duqv fuqv nyei jauv. Oix duqv Tin-Hungh fuqv, oix zuqc muangx Tin-Hungh waac. Oix duqv Tin-Hungh fuqv, oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc Yaambetc oc, ninh taaih Tin-Hungh, ninh gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv naaic horpc nyei. Da'nyeic nyungc ninh tov oc, tov Tin-Hungh bun ninh nyei gapv-jaaix jangv. Yaambetc tov Tin-Hungh bun ninh duqv hingh oc. Maaih gapv-jaaix jangv naaic, mbuo buatc enlarge ninh nyei coast, ninh ndau oc. Yiem ninh mbuo fingx naaic, se gorngv meih haih duqv meih nyei gapv-jaaix jangv naaic, maaih leiz gorngv bun meih duqv hingh. Maaih leiz gorngv yiem ninh mbuo gitv lungh ndiev mienh naaic, ninh mbuo mborqv jaax deic-bung oc. Ninh mbuo mborqv jaax deic-bung, se gorngv meih mv hingh nor, meih suei nor, mienh zorqv meih deic-bung. Ninh gorngv ninh zoux dauh mienh oc, bun Tin-Hungh bun ninh haih hingh. Se gorngv ninh hingh nor, ninh gapv-jaaix haih jangv jienv mingh. Maaih haaix laanh mienh oc, mbuo oix gorngv bun yie suei yiem nyei maengc oc? Mv maaih dauh. Haaix dauh oix hingh hnangv. Liuz tov Tin-Hungh bun yie duqv hingh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux yiem ih gitv lungh ndiev nor mbuo buatc nyei, yiem mbuo nyei maengc oc, haaix laanh mienh mv oix suei, haaix dauh mienh oix hingh. Weic naaiv Yaambetc ninh zieqv duqv gorngv hingh naaic kungx daaih Tin-Hungh hnangv. Ninh tov naaic mv doix dengc Tin-Hungh oc. Mbuo jangx dingh haac, Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo fingx cuotv I^saa^laa^en deic-bung oc, cuotv I^yipv deic-bung liuz I^saa^laa^en mienh cuotv wuov deic-bung-huaang wuov. Mbuo buatc Mose nzuonx seix mingh oc, Yo^su^waa gorngv buatc fin-mienh oc, ninh gorngv buatc Tin-Hungh oc, doz benx dauh baamh mienh daaih, benx fin-mienh oc. Ninh gorngv, meih daaih tengx yie mbuo mborqv fai tengx win-wangv oc? Ninh gorngv se gorngv Tin-Hungh tengx mbuo naaic, maiv haaix dauh haih noic duqv mbuo. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic jienv bun mbuo, Tin-Hungh naaic nduqc dauh hnangv haih bun mbuo duqv hingh yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh naaic nduqc dauh hnangv haih tengx mbuo mborqv, haih tengx mbuo mborqv oc. Yiem mbuo fingx naaic benx mborqv jaax ziangh hoc, Tin-Hungh bun mbuo haih hingh. Yiem mbuo nyei maengc naaiv mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc baac oc, kungx Tin-Hungh hnangv bun mbuo haih hingh. Mbuo ganh naaic mv haih hingh oc. Weic naaiv mbuo gorngv da'faam nyungc ninh gorngv, tov Ziouv nyei buoz caux ninh yiem. Yaambetc ninh gorngv, tov Ziouv nyei qaqv tengx ninh, dorh ninh. Tov bun meih nyei buoz caux yie yiem. Se gorngv Ziouv caux mbuo yiem oc, Ziouv nyei qaqv caux mbuo yiem naaic, mbuo mv zuqc nzauh taux haaix nyungc oc. Singx Nzung Sou 25 zaang 25 yiemc gorngv, tov meih dorh yie gan meih nyei zien leiz yaac njaaux yie, weic zuqc meih zoux njoux yie wuov dauh Tin-Hungh. Yie ziangh hnoi ziangh muonz zuov meih. Tov Ziouv oc nyei buoz caux ninh. Yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo buatc nyei oc, Mose nyei maengc, mbuo buatc Yosepv nyei maengc, mbuo buatc Ndaa^ni^en nyei maengc. Mv gunv ninh mbuo yiem kouv naanc, yiem hoic nyei jauv oc, mbuo buatc Tin-Hungh nyei buoz caux ninh mbuo yiem. Ninh mbuo zoux nyei naaic mbuo buatc oc, mv gunv yiem loh yaac Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem, mv gunv yiem douz gu'nyuoz Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem, mv gunv yiem sienh nyei kuotv Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem. Nzunc baav naaic mv zeiz dorngx oc, mv baac Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem. Loh, Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux se gorngv Tin-Hungh caux mbuo yiem naaic, mbuo nyei maengc, Ging-Sou ninh buatc oc, benx wangc nyei, benx wangc siangx nyei, benx longx nyei jauv. Naaiv mv baac ninh gorngv mbuo zuqc gan longx Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv Yosepv mv gunv yiem haaix baac Tin-Hungh caux ninh yiem. Ninh gan longx Tin-Hungh, ninh mv zoux zuiz dorngc Tin-Hungh oc. Mbuo buatc mv gunv zuqc mienh nduov ninh, ninh gorngv, yie fungc haih zoux zuiz dorngc Tin-Hungh? Ninh nyei maengc naaic ninh gengh gan longx Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh caux jienv ninh yiem jienv. Da'feix nyungc oc, ninh tov Tin-Hungh beu jienv ninh. Zoux haaix nyungc mbuo zuqc tov Tin-Hungh beu jienv mbuo oc, yiem mbuo nyei maengc. Beu jienv yie biaux ndutv yietc zungv maanc zingh, naanc zingh oc, ziouc bun yie mv zuqc diev mun. Ninh nyei mbuox heuc diev mun, ninh nyei mbuox heuc nzauh, heuc kouv. Ninh gorngv tov Tin-Hungh beu jienv yie, bun yie nyei mbuox naaic mv duqv cuotv daaih doix jienv dongh yie zoux nyei sic. Ninh maa mbuo heuc ninh gorngv mun, nzauh, kouv. Ninh gorngv cuotv daaih bun ninh mv duqv doix jienv naaic. Maaih deix mienh dorh ninh mbuo nyei douh zong, dorh ninh mbuo maengc daaih jaiv sin yiem ninh mbuo zoux nyei sic. O, weic naaiv weic wuov, weic wuov zanc nyei maa nyei die mbuo hnangv nor, yie daaih hnangv nor. Sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo mv maaih dorngx dorh naaic daaih gorngv oc, weic zuqc yiem Tin-Hungh mbuo duqv siang-zeix daaih, mbuo duqv siang-maengc. Ninh gorngv nyei leiz nor, ninh maa ninh die mbuo gorngv ninh zuqc mun, mv baac ninh maengc naaic ninh mv oix hnangv nor. Ninh tov Tin-Hungh bun ninh mv zuqc buangh zuqc naaiv mun, mv daan hnangv, bun ninh mv duqv zoux haaix nyungc bun mienh zuqc mun. Naaic hnangv nor nyei. Yaabetc naaic ninh zieqv duqv oc, nyungc-nyungc longx nyei fuqv naaic yiem Tin-Hungh daaih. Yietc zungv longx nyei dunh yunh nyei zingh nyeic naaic yiem Tin-Hungh daaih oc. Ninh hnangv nor gorngv. Yaakopv Sou yaac hnangv nor gorngv. Yaakopv Sou 1 zaang 17 yiemc gorngv, yietc zungv longx nyei dunh yunh nyei zingh nyeic naaic yiem Tin-Hungh daaih. Kungx Tin-Hungh oc haih tengx duqv ninh, ninh zieqv duqv naaic. Mv daan hnangv, yiem naaiv deix yietc zungv naaic, mv daan gorngv Tin-Hungh tengx ninh hnangv, Tin-Hungh kungx bun ninh haih hingh hnangv, mv maaih dauh haih bun ninh haih hingh. Sortv Tin-Hungh caux ninh naaic, ninh mv zuqc nzauh taux haaix dauh. Sortv Tin-Hungh caux mbuo, maiv haaix dauh haih noic duqv mbuo. Lomaa Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Weic naaiv oc, mv baac sienx Tin-Hungh mienh maaih haaix nyungc tengx duqv mbuo oc? Ging-Sou hnangv oc. Ging-Sou Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv oc, ninh zieqv duqv gorngv, se gorngv Tin-Hungh caux ninh yiem nor, mv maaih haaix nyungc noic duqv ninh. Mv baac ninh hiuv duqv gorngv kungx Tin-Hungh nyei waac haih beu jienv ninh, haih ceix fuqv bun ninh, haih goux jienv ninh, haih dorh ninh. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor hnangv, ninh zuqc ei Tin-Hungh waac. Weic naaiv se gorngv mbuo oix Tin-Hungh hnangv nor goux jienv mbuo, beu jienv mbuo, dorh jienv mbuo, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh waac. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou 3 zaang 16 yiemc hnangv nor gorngv, douc douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih yaac maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnangv naaic ziouc bun Tin-Hungh nyei mienh duqv dunh yunh nzoih nzengc oc, weic zoux nyungc-nyungc kuv sic. Tin-Hungh nyei waac dorh jienv mbuo, Tin-Hungh nyei waac goux jienv mbuo, Tin-Hungh waac beu jienv mbuo, Tin-Hungh nyei waac ceix fuqv bun mbuo. Se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh waac simv nqoi ziex nyungc koux, simv nqoi ziex nyungc kuotv, simv nqoi ziex nyungc hoic nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor ninh gorngv taux hnangv nor, maaih deix mienh ninh mbuo laaic duqv gorngv daux gaux tov Tin-Hungh ceix fuqv daaih, Tin-Hungh bun haaix nyungc njiec daaih yiem ninh mbuo maengc oc. Mv baac se gorngv mbuo gengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac, mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo haih ei Tin-Hungh nyei waac, fuqv naaic yiem naaic oc, yiem naaic daaih bun mbuo nyei maengc haih simv nqoi naaiv deix jauv, bun mbuo haih maaih cong-mengh haih simv nqoi naaiv deix sic. Jienv nyei oc, zuiz naaic, zuiz naaic bun mbuo nqaeqv jienv mbuo nyei daux gaux waac. Zuiz naaic nqaeqv jienv mbuo nyei daux gaux waac. Zuiz yaac nqaeqv jienv yietc nyungc oc. Yietc nyungc jienv haic zuiz nqaeqv jienv naaic, nqaeqv jienv mbuo nyei njoux en nyei njien-youh. Mbuo zuqc jangx jienv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, zien sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo mv haih ndortv mbuo nyei njoux en. Mv gunv mbuo haiz leih go Tin-Hungh oc, Tin-Hungh mv leih go mbuo. Zien sienx Tin-Hungh mienh naaic mv haih ndortv ninh mbuo njoux en oc. Mv baac zien sienx Tin-Hungh mienh haih ndortv ninh mbuo nyei njoux en nyei njien-youh, njoux en nyei orn-lorqc yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic naaiv oc, zien sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor ndortv oc. Yiem Singx Nzung Sou 51 zaang 12 yiemc mbuo jangx duqv oc, Ndaawitv Hungh Diex oc, mingh hienx liuz mienh auv, daix liuz mienh nqox, zorqv mienh auv daaih longc jienv oc, bingx jienv ninh zoux nyei zuiz. Yiem ninh hnyouv kouv gorx daic haaix, ninh gorngv ndongc duqv nie-mbung aqv, yiem ga'ndiev aiv ndongc naaiv oc. Douc Tin-Hungh waac nyei mienh, Naa^taa^en, mingh taux gorngv mbuox liuz ninh, liuz ninh nyiemc zuiz, liuz ninh fiev diuh nzung daaih, fiev Singx Nzung, ninh gorngv, Tov bun yie, ninh gorngv, Tov Tin-Hungh, ninh gorngv, Yie dorngc zuiz, dorngc meih ganh dauh dauh, tov meih guangc nyei zuiz. Liuz ninh gorngv, yiem wuov Singx Nzung Sou 51 zaang 12 yiemc, ninh gorngv, Tov bun yie duqv meih nyei njoux en nyei njien-youh hnangv louz wuov nor. Ninh gorngv, Zinh ndaangc yie sienx meih nyei oc, mv baac yie zoux zuiz liuz yie bingx jienv zuiz yiem yie maengc oc, yie nyei maengc kouv gorx daic aqv. Sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Se gorngv meih sienx Tin-Hungh mienh, meih zoux zuiz, meih zien sienx Tin-Hungh mienh oc, meih zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux meih kouv gormx fungc aqv. Meih mv maaih qangx, mv maaih dorngx mingh haaix ndau. Cuotv liuz naaic meih goiv hnyouv nzuonx daaih, meih se daaih maaih njien-youh orn-lorqc baengh orn nyei sienx Tin-Hungh hnangv. Cuotv liuz naaic meih mv maaih njien-youh, mv maaih zien orn-lorqc yiem meih maengc. Weic naaiv mbuo buatc oc, maaih deix mienh sienx liuz Tin-Hungh buatc gauh maaih orn-lorqc, gauh maaih njien-youh. Se gorngv duqv yietc liuz nyei maengc, haaix dauh mv horpc zuqc njiec? Gorngv yietc liuz duqv caux Tin-Hungh yiem, haaix dauh mv maaih hneiv? Maaih Tin-Hungh nyei waac dorh jienv mbuo zuqc haaix nor ziangh, haaix dauh mv maaih hneiv oc? Mv baac mbuo buatc nyei oc, weic zuiz oc, bun mbuo ndortv mbuo nyei njoux en nyei njien-youh, njoux en nyei orn-lorqc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo ziangh jienv corc gauh kouv deix, weic zuqc mbuo hiuv duqv mv zuqc hnoi Tin-Hungh oix dingc mbuo nyei zuiz, mv zuqc hnoi Tin-Hungh mv a'hneiv mbuo, mv zuqc hnoi mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei conscience hoic jienv mbuo. Weic naaiv mbuo buatc nyei oc, sienx Tin-Hungh mienh, zien sienx Tin-Hungh mienh zoux zuiz naaic, zaih zanc nziouv zanc nor daaih zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux ninh mbuo, bun ninh mbuo haih nzuonx daaih. Mborqv bun ninh mbuo haih daaux nqaang nzuonx daaih nitv fatv Tin-Hungh, fai bun ninh mbuo leih go Tin-Hungh, biaux Tin-Hungh mi'aqv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Da'faam nyungc, ninh daux gaux oc, liuz Tin-Hungh dau ninh daux gaux waac, the provision of his prayer. Tin-Hungh dau hnangv nor dau oc. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh yaac ei jienv ninh tov nyei waac zoux. Ninh gorngv yietc yiemc Ging-Sou hnangv, tov biei nyungc. Ninh tov biei nyungc, Tin-Hungh ei jienv deix biei nyungc zoux. Zunh Doic Douh 4 zaang 10 yiemc oc. Tin-Hungh hiuv duqv ninh nyei hnyouv. Ninh nyei, ninh gengh ninh nyei zingh ginx oc, zuangx mienh yaac hiuv duqv. Ninh naaic dongh mienh taaih wuov dauh weic zuqc ninh taaih Tin-Hungh. Ninh taaih Tin-Hungh daaih yietc zungv gorx-youz taaih ninh, yietc zungv gorx-youz zaangc zienh ninh yaac zaangc Tin-Hungh, yietc zungv gorx-youz zoux waaic ninh yaac zoux longx. Weic naaic mienh zieqv duqv, Tin-Hungh yaac zieqv duqv, Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh. Tin-Hungh bun zingh nyeic ninh ei jienv ninh zoux nyei. Ninh ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh, Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei dau nzuonx bun ninh. Ninh tov nyei oc, weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, mv zeiz weic ninh ganh. Ninh mv moix hnangv ninh nyei maa nor oc. Ninh maa heuc ninh gorngv mun nzauh. Ninh nyei maengc ninh mv oix bun mienh zuqc mun zuqc nzauh weic ninh nyei maengc. Ninh oix bun mienh duqv longx. Weic naaiv ninh tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh, bun mienh haih duqv longx weic ninh nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo buatc taux mun fai nzauh yiem ninh maengc cuotv mbuox daaih. Mv baac ninh zoux nyei sic bun Tin-Hungh a'hneiv, bun ga'hlen mienh taaih, bun ga'hlen mienh a'hneiv, weic zuqc ninh nyei maengc naaic hnangv nor. Naaiv jienv nyei bun mbuo, hnangv yie gorngv nor, mbuo maaih ziex dauh mbuo weic ziex nyungc lorqc. Maaih deix cuotv seix daaih mv maaih domh mienh, maaih deix cuotv seix daaih mv maaih mienh goux fai maaih deix cuotv seix daaih ziex nyungc, maaih deix cuotv seix daaih zuqc mienh hnangv nor hoic fai mv gunv hnangv nor baac, naaic jiex daaih nyei jauv oc, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei mienh. Yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih oc, mbuo duqv siang-zeix daaih. Mbuo haih mingh wuov ndaangc, mbuo haih mingh mangc wuov douc, mbuo mv haih dorh jiex daaih nyei jauv daaih benx mbuo nyei, ih zanc mbuo zoux nyei. Jeiv gorngv weic naaic yie daaih zoux mv zeiz. Mv gunv gorngv oc, yungz nyei ziangh hoc mun, yungz nyei ziangh hoc kouv, yungz nyei ziangh hoc cuotv daaih domh mienh heuc ga'naaiv mun, ga'naaiv kouv, ga'naaiv nzauh, mingh taux ndau mienh heuc norm mbuox cuotv daaih hnangv nor. Mv baac ninh nyei maengc ninh haih benx wuom-ginv liouc Tin-Hungh nyei fuqv. Wuom-ginv liouc Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mienh. Ninh mv haih maaih haaix nyungc fuqv lorqc. Mv baac ninh nyei maengc benx wuom-ginv hnangv mbuo nor, wuom-gorn wuom-zingv se Tin-Hungh oc. Liouc nyei fuqv Tin-Hungh, mv baac ninh haih zaangh jienv Tin-Hungh nyei fuqv daaih bun mienh duqv hlo wuom. Weic ninh oc, mienh haih duqv njien-youh. Weic ninh mienh mv zuqc nzauh. Weic ninh mienh mv zuqc kouv. Weic zuqc ninh maaih dorngx jangv daaih bun mienh haih duqv yiem, bun baeqc fingx haih duqv yiem. Weic zuqc ninh maaih ziex nyungc Tin-Hungh ceix nyei fuqv bun haih bun baeqc fingx mienh duqv longx. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, cuotv seix mbuo mv haih ginv oc, yiem mbuo hmuangv doic Tin-Hungh bun mbuo daaih. Mv baac ziangh seix mbuo mouz laanh mienh haih ginv nyei, mbuo haaix nor ziangh. Liuz mbuo ziangh liuz mienh haaix nor jangx taux naaic, mbuo ganh haih ginv oc. Jangx taux i yiemc Ging-Sou taux ninh nyei maengc. Wuov nzunc hnoi oc, Yesu heuc mbuo caux ninh gorngv waac. Ninh gorngv taux gorngv hnangv nor, ninh gorngv oix zuqc tov ziouc duqv. Oix zuqc lorz oc, ziouc lorz duqv buatc. Oix zuqc ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Mbuo maaih daamv haih bungx laangc nyei mingh lorz Tin-Hungh nyei fai? Hnangv Yaambetc nor, Ging-Sou ninh gorngv jienv yiem Matv^taai Sou da'7 zaang oc, heuc mbuo zuqc hnangv nor lorz Tin-Hungh. Mv baac Yaambetc ninh gengh hnangv nor lorz. Ninh tov nyei naaic mv zeiz gorngv tov daaih weic ninh ganh oc, mv baac weic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc, weic bun ninh nyei maengc oc, ninh mbuox cuotv daaih, mv zeiz doix-diuc taux ninh nyei mbuox, doix-dekc taux ninh mbuox ninh zoux nyei sic naaic. Mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh weic zuqc hnangv nor ninh hiuv duqv mbuo nyei. Mbuo nyei maengc hnangv nor. Mbuo tov nyei naaic, se gorngv doix-diuc Tin-Hungh fai mv doix-diuc naaic ninh hiuv duqv nyei oc. Doix-diuc ninh nyei waac fai mv doix-diuc naaic hnangv nor ninh hiuv nyei. Weic zuqc ninh nyei waac gorngv jienv mengh nyei. Mbuo mv haih mingh zoux zuiz liuz tov Tin-Hungh ceix fuqv nyei. Mbuo hiuv duqv yie gorngv nyei oc naaiv daaih. Maaih deix mienh ninh mbuo mingh zoux zuiz mv baac gorngv, Tov Ziouv ceix fuqv bun yie. Meih mingh zoux dorngc naaic doix-dekc taux Tin-Hungh juoqc setv, doix-dekc taux Tin-Hungh fiem-fingx naaic mv haih. Se gorngv meih oix tov Tin-Hungh ceix fuqv, meih zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, zoux horpc nyei sic. Meih mv haih gorngv tov Tin-Hungh beu jienv meih, goux jienv meih, dorh jienv meih. Se gorngv meih mingh zoux dorngc nyei jauv, dorh meih mingh dongh Tin-Hungh mv oix meih mingh nyei jauv, meih oix zuqc yangh Tin-Hungh nyei jauv, dorh corc meih oix Tin-Hungh dorh jienv meih mingh nyei dorngx naaic. Oix Tin-Hungh beu jienv meih, goux jienv meih naaic, zuqc yangh ninh nyei jauv, dongh horpc nyei jauv, cing-nzengc nyei jauv. Naaic hnangv nor nyei. Mbuo mv haih gorngv tov Tin-Hungh tengx mbuo, goux mbuo, dorh mbuo, se gorngv mbuo mv ei Tin-Hungh nyei waac. Naaic hnangv nor nyei. Mbuo mienh oc, mbuo yiem bungx nqoi deic-bung. Mbuo Iu-Mienh lengc jeiv oc, yiem bungx nqoi deic-bung. Mbuo zoux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic benx hei gorx, benx heng gorx nyei ziangh hoc. Yiem dieh norm deic-bung zuqc hoic nyei deic-bung naaiv ganh nyungc nyei. Mv baac yiem naaiv duqv bungx nqoi deic-bung, mv gunv yiem haaix norm deic-bung, mv baac zorqv duqv bungx nqoi deic-bung naaic, mbuo sienx duqv hei, sienx duqv heng nyei. Mbuo sienx mv jaaix bun mbuo, weic zuqc haaix nyungc? Sienx Yesu naaiv, dongh wuov se gorngv mbuo kungx nyei ziangh hoc, kungx nor mbuo mingh lorz, kungx nor mbuo buoqc zaangc, kungx nor mbuo zoux haaix nyungc mbienc mbuo, mbuo nor mbuo zoux hnangv, haaix nyungc mv mbienc deix nor mbuo mv zoux deix jauv. Mbuo mv zeiz benx Yesu nyei sai-gorx, siev jienv ganh nyei maengc, hnoi-hnoi ndaam jienv ziepc nzaangc jaax gan jienv Yesu mingh wuov nyungc sai-gorx. Dongh mv zeiz gorngv dongh benx loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, benx siang-zeix daaih nyei sai-gorx. Mv zeiz gorngv, Ziouv aah! Bun yie oix haih yangh jienv meih jauv, bun yie haih lorz duqv buatc meih jauv, bun yie haih gan jienv horpc meih nyei jauv wuov nyungc sai-gorx. Haaix nyungc baac zuov diuh nyungc jienv yie zoux nzengc mi'aqv, dongh yie kungx nyei ziangh hoc zengc wuov deix nor daaih bun Tin-Hungh wuov nyungc sai-gorx. Yie mingh cuotv nyei lorqc, lauh lauh mingh deix nyei, lauh mingh buoqc zaangc nyei, hiuv duqv mbuo ganh zoux jiu-baang oc, mv baac mbuo laaic duqv gorngv mbuo mingh naaic daux gaux bun mbuo. Yie mingh zoux deix leiz nyei, yie gorngv yie sienx Yesu mi'aqv. Cuotv liuz naaic nor daaih gaux bun yie mv baac lorqc. Mv deix naaic mbuo nyei fiem-fingx oc. Zoux Yesu sai-gorx naaic mv zeiz hnangv nor. Yiem naaiv Ging-Sou naaic, sienx Yesu caux Yesu juangc maengc ziangh. Ging-Sou ninh gorngv caux Yesu juangc maengc ziangh. Haaix dauh caux Yesu juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, benx siang-zeix daaih nyei. Haaix dauh caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh, Yesu hnangv nor zoux, ninh mbuo oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Yesu hnangv nor ziangh, ninh mbuo oix zuqc hnangv nor ziangh. Haaix dauh gorngv ninh sienx Yesu, Yesu hnangv nor zoux, ninh oix zuqc hnangv nor zoux. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang ninh hnangv nor gorngv taux. Maaih leiz gorngv gengh jienv nyei bun mbuo benx sai-gorx nyei mienh naaic, kungx sienx hnangv oc, maiv ei jienv zoux naaic sienx maiv lamh longc. Mbuo gorngv mbuo sienx naaic, Ging-Sou ninh gorngv taux mv zeiz. Zeiz oc, mbuo zuqc longc nzuih nyiemc nyei, mv baac mbuo zuqc longc hnyouv sienx, mbuo nyei maengc gengh zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Yiem mbuo deic-bung naaiv aqc jienv mingh oc, bun mbuo zoux ei Tin-Hungh nyei waac. Hec jienv mingh bun mbuo zoux mv ei Tin-Hungh nyei waac. Naaiv jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh, sorng loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Mbuo tov nyei nyungc-nyungc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Hnangv nor naaic oc, mbuo zuqc zoux ei jienv ninh. Yie hiuv duqv gorngv naaiv nor mbuo deix gorngv naaic camv haic oc. Mv baac yie hiuv duqv gorngv mbuo maaih fu'jueiv nyei mienh mbuo hiuv duqv lorqc. Mbuo maaih fu'jueiv naaic mv fih hnangv oc. Maaih deix naaic muangx gorx waac, maaih deix mv nangc muangx waac. Mv gunv muangx fai mv muangx naaic mbuo hnamv nyei lorqc. Mv baac se gorngv mbuo maaih dauh fu'jueiv gengh muangx gorx mbuo nyei waac mv fungc aqv. Mbuo gorngv haaix nyungc naaic ninh zoux yietc mouh setv. Mbuo mv gorngv taux ninh zungv zoux mi'aqv. Ninh dauh fu'jueiv naaic gengh tongx nimc gorx mbuo, zieqv duqv mbuo nyei en zingh gorx mv fungc aqv. Zinh ndaangc mbuo dorh ninh mbuo mbu'ziex hlaax nyieqc yungz maaih jienv ga'sie nduoh hlaax nyieqc ndongc haaix kouv ninh zungv hiuv duqv nzengc. Horpc mbuo ndongc haaix kouv ninh zungv hiuv duqv nzengc. Ninh naaic zoux nyungc-nyungc naaic cau fiem taux mbuo gorx. Mbuo mv hnamv dauh fu'jueiv, ninh gorngv nyungc mv gorngv taux mbuo zungv oix tengx aqv. Ninh qiemx zoux nyungc mbuo mv gauh oix tengx. Yie hiuv duqv naaic maaih hnangv nor, weic zuqc yie maaih dauh janx-doic hnangv nor. Ninh dorn daaih ndongc yie gox. Ninh dorn hnangv nor maaih nyungc fiem-fingx, duqv ninh auv haaix zanc fungx fangx daaih bun ninh nyaam oc. Ninh nyaam fungx fangx daaih bun ninh gorngv, meih nyei fun ih hnoi zoux haaix nyungc zoux haaix nyungc a'hneiv gorx, caux ninh mbuo jiu tong gorngv waac ninh mbuo a'hneiv gorx fungc aqv. Naaiv Janx oc, Janx mv baac maaih hnangv nor nyei. Ninh nyaam daaih haaix zanc fungx fienx daaih bun ninh, mangc gaax meih nyei fun ih zanc hnangv nor zoux haaix nyungc, hoqc ca'nyeic mingh ziouh wuom zoux haaix nyungc baac fiev jienv fangx bun ninh, ninh a'hneiv gorx. Ninh fu'jueiv mbuo mv qiemx zoux haaix nyungc ninh zungv hiuv duqv mi'aqv. Yie gorngv naaic hnangv nor nyei, mbuo nyei fu'jueiv mbuo zungv hiuv duqv hnangv nor. Se gorngv ndongc naaiv muangx waac zoux yietc mouh yietc setv dongh mbuo oix nyei, haaix nyungc mbuo nyei hnyouv hanc nyei, mbuo oix nyei, mbuo mauv nyei, ninh mbuo zungv zoux nzengc aqv oc. Mbuo hnamv gaax maah, ninh mbuo tov nyei naaic, mbuo ganh mv maaih mbuo zungv laengz tengx aqv. Mv baac Tin-Hungh naaic nyungc-nyungc ninh maaih nyei oc. Se gorngv mbuo tov duqv horpc nyei, se gorngv nyungc fu'jueiv naaiv ninh yaac mv tov daaih zoux waaic nyei sic lorqc. Mv maaih gorngv, o, nduov meih daaih bun meih zoux waaic sic, mv maaih. Sai-gorx mv baac hnangv nor, sienx Yesu mienh mv baac hnangv nor, se gorngv meih gengh hiuv duqv Tin-Hungh za'eix naaic, meih mv tov nyungc waaic, mv tov nyungc weic meih ganh. Liuz wuov zanc hnoi Tin-Hungh gengh a'hneiv nyei tengx nyei, mbuo bungx laangc nyei. Jiez gorn mbuo hoqc taux daux gaux caux Tin-Hungh gorngv waac, se mv zeiz nzamc nyei jauv. Mv zeiz gorngv zuotc jienv mv deix waac gorngv, nzamc mv deix waac, mv zeiz formula. Mv baac mv zeiz jangx nyei waac gorngv, yie jangx duqv mv deix waac deix yie gorngv nor daaih gauh ndaauv deix, gauh longx deix nor daaih Tin-Hungh gauh haiz deix yie. Yie zuqc gorngv gauh ndaauv jiex dauh dauh mienh nor daaih Tin-Hungh gauh haiz deix, mv zeiz oc. Se gorngv meih haiz hnangv nor, meih nyei zingh nyeic daaih duqv mi'aqv. Tin-Hungh yaac mv oix mbuo faan mingh puoqv nzuonx daaih doz deix waac gorngv mingh gorngv nzuonx hnangv zaangc zienh nyei mienh nor, daaih doz deix waac nzamc bieqc nzamc cuotv, ziangh hnoi ziangh muonz zueiz jienv ndau nzamc oc, nqipv jienv m'zing nzamc, liuz daaih jaa nzamc liuz zienh jaa haiz. Tin-Hungh naaic mv zeiz hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv mbuo mv tov Tin-Hungh zungv hiuv duqv mi'aqv, mv baac Tin-Hungh oix mbuo tov weic bun cing gorngv mbuo bangc kaux ninh. Weic naaiv oc, daux gaux naaic mbuo caux Zaangc Diex gorngv waac. Dongh Tin-Hungh, dongh zeix nyungc-nyungc wuov dauh Tin-Hungh, ninh hiuv duqv mbuo. Mbuo mv gorngv cuotv ninh zungv hiuv duqv nyei. Mv baac mbuo koi nqoi mbuo hnyouv mbuox ninh dongh mbuo qiemx zuqc nyei, bun cing gorngv mbuo bangc kaux ninh. Mv baac mbuo hoqc taux ninh mbuo nyei waac, ninh mbuo gorngv nyei waac, mbuo hoqc taux ninh mbuo nyei eix leiz, hoqc taux ninh nyei principle. Mangc gaax, ninh mbuo gorngv caux Tin-Hungh gorngv waac naaic, ninh mbuo nyei maengc hnangv nor. Mouz laanh mienh dongh Tin-Hungh dau ninh mbuo daux gaux waac naaic, mangc gaax ninh mbuo maengc hnangv nor. Ninh mbuo maengc naaic taaih Tin-Hungh, ninh mbuo maengc naaic ei Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo maengc naaic ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo maengc naaic ninh mbuo zaah Tin-Hungh waac, ninh mbuo ei Tin-Hungh waac, doqc Tin-Hungh waac. Mouz laanh mienh naaic hnangv nor, ninh mbuo nyei maengc naaic ninh mbuo tov naaic tov daaih weic haaix nyungc? Mbuo hiuv duqv deix oc. Ninh mbuo mv zeiz gorngv gorngv mingh gorngv daaih, ninh mbuo gorngv yiemc yiemc Ging-Sou hnangv. Biei joux waac hnangv ninh mbuo tov nyei. Tin-Hungh ei jienv ninh mbuo gorngv nyei. Daux gaux naaic caux Ziouv gorngv waac, mbuo longc ziangh hoc da'yietv oc, zaah Tin-Hungh nyei waac, zaah Ging-Sou liuz, doqc liuz Ging-Sou, mbuo gorngv Tin-Hungh nyei waac, Ziouv aah, meih laengz jienv ceix fuqv. Ninh gorngv oc, laengz jienv ceix fuqv bun yie ong-taaix-ngaeqv Apc^laa^ham. Meih laengz jienv ceix fuqv bun ong-taaix-ngaeqv Apc^laa^ham oc. Ih zanc yie ei jienv meih nyei waac, tov meih ceix fuqv. M'daaih hnangv Ne^he^mai nor, Ne^he^mai gorngv, Ziouv aah, meih gorngv se gorngv yie mbuo zoux zuiz oc, meih bun ganh fingx mienh zorqv yie mbuo bun nzaanx nzengc. Mv baac se gorngv yie mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih gan meih nor, meih aengx oix zorqv yie mbuo gapv zunv. Ih zanc maaih mienh goiv hnyouv nzuonx, tov meih bun yie mbuo gapv zunv, bun yie nzuonx mingh haih ceix laatc. Ninh mbuo daux gaux naaic nyungc-nyungc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux dongh Tin-Hungh laengz nyei oc. Mv zeiz gorngv ninh mbuo ganh kamv cuotv daaih nyei, gorngv bun naaiv bun wuov yie mv zeiz, tengx naaiv tengx wuov mv zeiz oc. Ninh mbuo gorngv naaic gengh ei jienv Tin-Hungh, Tin-Hungh zinh ndaangc ninh laengz ziangx gorngv se gorngv meih gan longx Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux ninh oix ceix fuqv. Hnangv nor ninh mbuo gorngv, Ziouv aah, yie oix ei jienv meih waac, tov meih ceix fuqv. Tov bun yie oc haih hingh nqoi hiaang orqv nyei sic. Yesu daux gaux njaaux mbuo, ninh gorngv, tov bun mbuo haih hingh nqoi hiaang orqv jauv, bun mbuo zuqc faix fim nyei. Mienv nyei hungh se hnangv sienh nor, njunh jienv jiex ndau lorz qangx ngaatc mbuo, mbuo zuqc faix fim nyei. Daux gaux gorngv, Ziouv, bun yie faix fim nyei, bun yie simv nqoi mienv nyei hungh. Daux gaux naaic, mbuo gueic njiec yiem Tin-Hungh nza'hmien, yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc. Mv daan gorngv yiem mbuo nyei cing-mborqc hnangv. Mbuo nyiemc ganh zoux faix, mbuo zieqv duqv oc, mbuo ziepc zuoqv nyei gorngv mbuox Tin-Hungh, mv maaih nyungc bingx nyei. Weic naaiv se gorngv mbuo nyienv duqv yiem mienh nza'hmien gorngv taux mbuo qiemx zuqc mbuox Tin-Hungh naaic, mbuo hnangv naaic mbuox zaqc Tin-Hungh. Sorng mbuo maaih nyei mbuo tov Tin-Hungh oc, yie jangx zuqc zinh ndaangc maaih ziex dauh mienh maaih ziex nyungc sic yiem ninh mbuo maengc. Mv baac ninh mbuo gorngv tov tengx daux gaux maah, mv baac ninh mbuo mv oix mbuox zien nyei jauv, tov mienh caux jienv ninh mbuo gorngv-baeqc mbuox Tin-Hungh. Fai tov mienh gorngv-baeqc Tin-Hungh tengx ninh mbuo mv bei daaih hnangv nor gorngv daaih longx, mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh ninh hiuv duqv nyungc-nyungc nzengc. Meih mv gaengh gorngv cuotv ninh hiuv duqv nyei. Tin-Hungh naaic ninh hiuv duqv mbuo nyei hnyouv. Mv baac mbuo gorngv zaqc mbuox Tin-Hungh, se gorngv mbuo zungv haih bungx laangc nyei mbuox Tin-Hungh, mbuo mv zuqc nzauh taux mienh, gorngv taux gorngv nzauh taux dauh mienh. Weic naaiv yiem mbuo jiu-baang oc, qiemx zuqc nyiemc zuiz mbuo faaux naaiv daaih mbuo zuqc nzauh taux mienh gorngv, m'dauh mienh faaux mingh nyiemc haaix nyungc, mbuo mv zuqc nzauh taux oc. Sorng ninh duqv caux Tin-Hungh horpc naaic, jienv jiex bun ninh hnangv nor, mv zeiz gorngv nzauh taux mienh gorngv nyei jauv. Daux gaux naaic jienv nyei oc, mbuo zuqc gueic njiec yiem Zaangc Diex nza'hmien. Mbuo zuqc heuc ninh nyei mbuox Zaangc Diex. Mbuo heuc ninh zoux Zaangc Diex, ninh gengh benx mbuo Zaangc Diex fai? Fai mbuo gorngv oc, yie mv hiuv duqv mbuo, mv baac se gorngv yie caux nyei die mv horpc nor, yie aqc duqv bun yie gorngv taux die nyei oc. Yie hiuv duqv mbuo hnangv nor, mangc ninh hmien zungv haaix nangh oix mangc oc, simv jienv deix, mv oix mingh ninh biauv fai hnangv nor. Mbuo maaih deix hnangv nor mv baac se gorngv horpc mingh zoux nor die, die. Mv horpc zoux nor gorngv waac yiem ndaamv-jauv ndaamv-jung mingh oc, longx nyei fai haaix mbuo lauh mv buatc niaa. Yie gorngv eix leiz hnangv nor, mv baac mbuo maaih jiu tong ziouc die, die. Sorng mbuo gorngv Zaangc Diex, meih gengh maaih jiu tong nyei fai? Meih mv maaih haaix nyungc nqaeqv jienv, mv maaih zuiz, mv maaih haaix nyungc waaic jauv orqv jauv nqaeqv jienv meih. Meih zingx nyei bun ninh fai oc? Meih lorz ninh nza'hmien, meih ganh oix mangc ninh, oix mangc ninh waac nyei fai? Oix hiuv duqv ninh waac nyei fai? Oix muangx ninh waac nyei fai? Naaiv jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor. Yaa^mbetc nyei daux gaux naaic, mv daan gorngv daux gaux nyei waac. Ninh daux gaux nyei waac bun mbuo mangc taux ninh nyei mbuox, ninh nyei maengc. Mbuox naaic jienv nyei, maengc naaic jienv nyei oc. Nzauh mun nyei mienh, ninh mbuox naaic hnangv nor, nzauh mun kouv nyei mienh benx njien-youh bun mienh duqv orn-lorqc nyei mienh. Meih maengc naaic hnangv nor, meih mbuox naaic hnangv nor, meih nyei maengc naaic bun mienh duqv orn-lorqc, duqv njien-youh, fai bun mienh duqv mun, duqv nzauh, duqv kouv. Mv gunv meih haaix nor heuc baac oc, ih jaax hnoi naaic hnangv nor nyei, mbuo nyei maengc naaic kungx Tin-Hungh ganh dauh dauh hnangv haih tengx mbuo oc. Mbuo mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Mbuo nyei maengc ndongc haaix bun mienh zuqc mun, zuqc nzauh, zuqc kouv nyei. Mv gunv mbuo ndongc haaix hnamv oc, ndongc haaix oix zoux longx baac weic mbuo benx zuiz-mienh, mbuo nyei maengc oc, mbuo ndongc haaix zoux bun mienh mun, yiem mbuo gorngv nyei, yiem mbuo zoux nyei bun mienh nzauh, yiem mbuo mingh nyei, yiem mbuo nyungc-nyungc mbuo zoux nor bun mienh mun, bun mienh nzauh, bun mienh kouv nyei, bun mienh buangh zuqc naanc zingh nyei. Kungx nduov Tin-Hungh hnangv haih zorc mbuo nyei maengc, haih yienc mbuo nyei maengc dauh, bun mbuo zoux nyei sic bun mienh mv zuqc mun, mv zuqc nzauh, mv zuqc kouv yiem maengc. Naaiv naaic jienv nyei bun mbuo, mbuo zoux fu'jueiv mienh oc, yietc nyungc naaic bun mbuo haih tongx nimc jiex mbuo nyei domh mienh oc, bun mbuo haih ziangh mbuo nyei maengc daaih bun mbuo nyei domh mienh mv zuqc nzauh. Loz-hnoi yie haiz mienh gorngv ninh mbuo daic hnyouv nqaai nor nyungc aav. Mv zeiz daic hnyouv nqaai weic zuqc haaix nyungc lorqc, mv baac bun mbuo nyei domh mienh daic mv zuqc nzauh taux mbuo. Yie buangh zuqc ziex dauh mienh aqv. Nyei hnoi yie naaiv maaih dauh mienh aengx nzuonx seix mingh. Ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo mv nzauh taux ninh mbuo maengc aqv. Yie buangh ziex dauh gong baan aqv, ninh mbuo daic mbuo hnamv jienv gorngv, Ov, nyungc meih nzauh taux, mv nzauh taux. Ninh mbuo nzauh taux ninh mbuo fu'jueiv, nzauh taux ninh mbuo fun, nzauh taux ninh mbuo faqv oc. Cau fiem taux, se gorngv ninh mbuo maaih mv deix longx nyei oc, ninh mbuo mv zuqc nzauh taux haaix nyungc. Ninh mbuo gengh daic duqv njien-youh nyei. Mv baac yietc nyungc mbuo haih zoux daaih benx tongx nimc nyei jauv, benx taaih nyei jauv naaic, bun taux ninh mbuo naaic, bun ninh mbuo daic duqv njien-youh hei hei nyei aqv, bun ninh mbuo mv zuqc nzauh taux mbuo oc. Weic mv baac hnangv nor, zuiz bun mbuo zuqc mun, zuqc kouv, zuqc nzauh. Mv baac Yesu Giduc oc, bun mbuo haih bun mienh nyei maengc haih duqv njien-youh, haih duqv orn-lorqc, haih duqv longx, haih simv nqoi naanc zingh nyei jauv. Weic naaiv Baulo ninh gorngv Tin-Hungh njoux mbuo leih ndutv hmuangx nyei qaqv, suiv bieqc ninh Dorn hnamv nyei guoqv. Ko^lo^si Sou 1 zaang 13 yiemc. Sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Deix baav mbuo nyei mbuox mv zeiz heuc Yaa^mbetc. Mv baac mv gunv mbuo nyei mbuox heuc haaix nyungc oc, mbuo nyei maengc naaic maaih ziangh hoc bun mienh zuqc mun, maaih ziangh hoc bun mienh zuqc nzauh, bun mienh zuqc kouv. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv yungz daaih nyei zuqc kouv aqv. Weic naaiv mv baac bun mbuo mv dungx ziangh hnangv nor, bun mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh goux jienv, gunv jienv, dorh jienv, beu jienv, ceix nyei fuqv bun mbuo nyei maengc, bun mbuo bun mienh haih duqv njien-youh, bun mienh haih duqv orn-lorqc, haih duqv baengh orn, doix-dekc taux zinh ndaangc loz nyei maengc. Yaa^mbetc nyei daux gaux nor, mbuox mbuo gorngv oc, mbuo haih ginv. Yiem Tin-Hungh nza'hmien mbuo haih ginv nyei. Jiex daaih nyei jauv mbuo mv haih yienc, mv baac mbuo haih yienc ih hnoi mingh wuov douc. Naaiv jienv bun mbuo, weic naaiv ninh gorngv taux gorngv mbuo haih ginv bungx laangc nyei mingh Tin-Hungh nza'hmien, haih ginv bungx laangc bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Mv dungx yiem weic zuqc mbuo dorh zinh ndaangc jauv daaih zoux bun mbuo jaiv nyei aqv. Mbuo mienh nor zoqc nyei hnangv nor mv baac lorqc, mv baac Janx nyei naaic ninh mbuo camv nyei, ninh mbuo hnangv nor zoux benx excuse, benx ninh mbuo jaiv nyei, benx ninh mbuo nyei reason oc, benx ninh mbuo gorngv, O, zinh ndaangc laaix naaiv laaix wuov, weic naaiv weic wuov yie daaih hnangv nor. Corc meih siang-yungz jiex daaih mienh mv gunv weic haaix nyungc baac meih haih ziangh weic Tin-Hungh nyei. Weic naaiv Hipv^lu Sou gorngv, weic naaiv mbuo oix zuqc bungx laangc nyei mingh taux Tin-Hungh ceix en nyei weic yiem naaic mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc ziouc duqv Tin-Hungh korv-lienh yaac ceix en bun mbuo. Mbuo haih bungx laangc nyei mingh tov yiem Tin-Hungh nza'hmien oc. Tov Tin-Hungh haaix nyungc dongh mbuo qiemx zuqc tov nyei ih hnoi. Haaix nyungc dongh yiem mbuo nyei maengc mbuo oix tov Tin-Hungh, mbuo haih mbuox Tin-Hungh bungx laangc nyei. Yiem mbuo maengc maaih nyungc nyei lorqc, maaih nyungc gengh yiem hnyouv, gengh kuonx haic nyei hnyouv yaac tov Tin-Hungh, bun mbuo maaih qangx hnangv nor. Mbuo juangc jienv daux gaux, mbuo ganh tov Tin-Hungh, Ziouv aac, Ziouv aac, bun yie haih ei jienv meih, bun yie haih gan longx meih, bun yie haih ei jienv meih nyei waac. Yie qiemx zuqc nyei, Ziouv aac, dongh naaiv aqv. Tov bun meih korv-lienh yie, bun yie haih hiuv duqv bun nyungc cuotv daaih bun meih mbuox haih duqv njang-laangc. Yie mv hiuv duqv mbuo qiemx zuqc haaix nyungc, mv hiuv duqv gorngv mbuo tov haaix nyungc ih hnoi oc. Mv baac yie sienx gorngv mbuo haih bungx laangc nyei mingh taux Tin-Hungh nyei en, mingh taux Tin-Hungh nyei ceix nyei en, ninh nyei weic, weic Yesu Giduc zoux nyei gong. Mv zeiz weic mbuo bietv duqv, mv zeiz weic mbuo zic duqv duqv, mv baac weic zuqc Yesu zoux nyei gong mbuo haih duqv. Yiem mbuo nyei maengc ndaaih maaih nyungc nyei oc. Nor nor hoc bun qangx mbuo, ndaangc mbuo baaux nqa'haav laai diuh nzung, bun qangx mbuo daux gaux, mbuox Tin-Hungh oc, dongh nyungc Ziouv aac, yie qiemx zuqc, tov meih korv-lienh yie. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih nyei en-zingh. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih. Laengz zingh ziex dauh mienh dongh yie mbuo duqv hoqc taux ninh mbuo nyei maengc, hoqc taux ninh mbuo nyei daux gaux, ninh mbuo nyei juoqc setv, ninh mbuo nyei fiem-fingx hnangv haaix nor, ninh mbuo haaix nor caux Ziouv jiu tong, ninh mbuo gorngv nyei waac biux mengh taux ninh mbuo nyei sienx fim, biux mengh taux ninh mbuo haaix nor mbuoqc Ziouv, biux mengh taux ninh mbuo haaix nor taaih Ziouv, biux mengh gorngv ninh mbuo haaix nor gamh nziex Ziouv, ninh mbuo haaix nor gan longx Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh ninh mbuo nyei maengc, laengz zingh ninh mbuo nyei nyungc zeiv, laengz zingh ninh mbuo zingh ginx. Mv baac yie mbuo gauh laengz zingh jiex Ziouv weic zuqc Ziouv nyei en-zingh longx haic bun taux ninh mbuo. Ziouv aac, nyungc-nyungc weic zuqc Ziouv nyei en bun taux ninh mbuo hnangv, Zaangc Diex. Yie mbuo maaih mouz laanh mienh yiem yie mbuo maengc maaih nyungc dongh yie mbuo qiemx zuqc tov Ziouv, bun yie mbuo mouz laanh mienh haih bungx laangc nyei. Mv gunv deix baav yie mbuo maaih nyei yiem yie mbuo hmuangv doic fai ni, i hmuangv nyei jauv fai ni, maaih yiem fu'jueiv jauv fai ni, maaih yiem laangz zong nyei jauv fai ni, maaih yiem gong nyei jauv fai ni, maaih yiem ganh nyei sin nyei maengc fai ganh nyei sin buangh zuqc nyei sic fai ni, baengc nyei jauv fai ni, mv gunv haaix nyungc baac, Zaangc Diex, dongh yie mbuo buangh zuqc nyei, yie mbuo haih lorz duqv gaux, yie mbuo haih duqv nzengc yiem Ziouv Yesu Giduc, weic zuqc Yesu Giduc nyungc-nyungc se yiem ninh buangv nzengc. Zaangc Diex, yie mbuo maaih heuc nzauh nyei mienh, Ziouv meih zoux orn hnyouv Ziouv. Yie mbuo qiemx zuqc nyei, Ziouv meih dongh liuc leiz ziangx nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Zaangc Diex, yie mbuo maaih baengc nyei, Zaangc Diex meih zoux ndie-sai wuov dauh Ziouv, Zaangc Diex. Bun yie mbuo buangh zuqc nyei, bun yie mbuo haih hoqc duqv gorngv weic haaix nyungc yie mbuo buangh zuqc. Yie mbuo buangh zuqc liuz, Ziouv haaix nor njaaux taux yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo maaih hmuangv doic muoz-doic dongh mv gaengh sienx Ziouv deix. Ziouv nyei waac gorngv jienv mengh nyei, Ziouv mv oix bun haaix dauh ndortv deic nyuoqc, mv baac oix bun mouz laanh mienh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Ziouv. Weic naaiv Ziouv se gorngv meih hnamv haic lungh ndiev mienh cingx zorqv meih nyei ndoqc Dorn ceix bun yie mbuo. Haaix dauh sienx kaux Ziouv nyei Dorn mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mouz laanh mienh ganh zuqc ginv sienx kaux Ziouv, Zaangc Diex. Mv baac yie mbuo nyei gong, yie mbuo dorh kuv fienx mingh mbuox taux ninh mbuo, Zaangc Diex. Yie mbuo dorh Ziouv nyei hnamv mingh aengv bun taux ninh mbuo buatc taux. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yie mbuo mbuoqc horngh meih nyei en, mbuoqc horngh meih nyei fuqv yiem yie mbuo maengc. Yie hnamv taux naaiv, Ziouv nyei fuqv liouc taux yie mbuo nyei maengc gengh saauv mv hingh. Zaangc Diex, Ziouv nyei fuqv bun yie mbuo haih yiem naaiv, yiem norm deic-bung. Ziouv nyei fuqv bun yie mbuo maaih hmuangv doic, bun yie mbuo haih mingh haih daaih, bun yie mbuo maaih qiex maaih maengc, maaih hmuangv doic. Zaangc Diex, mv gunv hnangv nor baac Zaangc Diex, meih nyei fuqv gengh longx haic. Yie mbuo saauv mv hingh, bun yie mbuo nyei duqv njoux en, bun yie mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, bun yie mbuo maaih Ziouv nyei waac Ging-Sou. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh haic Zaangc Diex, meih nyei fuqv gengh saauv mv hingh Zaangc Diex, bun yie mbuo norm-norm ziangh hoc yiem maanc zingh laengz zingh meih. Yiem yie mbuo maengc zanc-zanc yiem Ziouv nza'hmien, zanc-zanc maiv dingh liouh nyei daux gaux caux meih gorngv waac, caux meih jiu tong, gorngv mbuox meih dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei, gorngv mbuox meih dongh kuonx hnyouv yie mbuo nyei jauv, gorngv mbuox meih dongh yie mbuo laengz zingh nyei, bun yie mbuo caux meih mv maaih haaix nyungc nqaeqv jienv, bun meih, bun yie mbuo zanc-zanc maaih jiu tong Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv oc Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.